All praise be to Allah, Lord of the world, King of the king, the merciful and beneficent. Blessing and salutation to our Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, who brought us from the darkness to the lightness, from jahiliyah tradition to Islamic tradition. Bèk lé nan teupeue arti dah. Maka peuteuhing lagèe nyan na nyoe. Nyang penting keuneuk teutôp laju. Nyoe ditakheun prophet barô geuteupeue Nabi geujaweueb sallallahu alaihi wasallam. Meunyoe boh phet peue arti? Mari. Maka carông. Bèk lé malam nyoe tapeugah haba peue lam bahasa Inggris atau bahasa Cina? Bahasa Cina. Teungoh goyang lé kakek skater bahasa Cina. Teutap bahasa droe, yaitu bahasa dakwah malam nyoe peue kiban, beukreueh atau beuleumbot? Beukreueh. Ka that le galak-galak nyang kreueh dum. Ah, bèk teungeut. Simak mandum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Brèe that lagoe, lagèe hana ureueng keudeh. Barô ngon hadiah harapan ka lheueh ngon ureueng ka jiplueng dalam tu. Nyoe sang pada siboh ngon pantôn tawoe lé. Shanghai namanya bungong, indah malam berseri-seri. Sambutlah salamku, wahai saudara, salam pertemuan di malam ini. Lagèe na ipin nak nyoe. Beutôi, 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 sosot nak nyoe. Peue jeuet ureueng tuha ka jeuet keu ipin nak nyoe. Pih ulang laén tang nyoe. Deungoe beugöt, bèk awai that beutôi, beutôi, beutôi. Pak Ali jualan tomat. Yang beli Pak Muhammad. Kalau anda umat Nabi Muhammad, jawab salamku dengan hormat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Beungèh-beungèh hai. Sagoe jih peugeu-peugeu ka rubah bak geuduek. Alhamdulillah. Khalaqal insana 'allamahul bayan. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Wa asyhadu anna sayyidana wa nabiyyana Muhammadan abduhu wa rasuluh, la nabiyya ba'dah. Qala Allahu ta'ala fil kitabihil karim, wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa yasyfi sudura qaumin mu'minin, wa yudhhib ghaidha qulubihim. Ya ayyuhan nasu qad ja'atkum mau'izatum mir rabbikum wa syifaa'un lima fis suduri wa hudaw wa rahmatul lil mu'minin. Yakhruju min butuniha syarabun mukhtalifun alwanuhu fihi syifaa'un linnas. Wa nunazzilu minal Qur'ani ma huwa syifaa'un wa rahmatul lil mu'minin. Alladzi khalaqani fahuwa yahdin, walladzi huwa yut'imuni wa yasqin, wa idza maridtu fahuwa yasyfin. Qul huwa lilladzina amanu hudaw wa syifa. Sadaqallahul azim. All praise be to Allah, Lord of the world, King of the king, the merciful and beneficent. Blessing and salutation to our Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, who brought us from the darkness to the lightness, from jahiliyah tradition to Islamic tradition. Bèk lé nan teupeue arti dah. Maka peuteuhing lagèe nyan na nyoe. Nyang penting keuneuk teutôp laju. Nyoe ditakheun prophet barô geuteupeue Nabi geujaweueb sallallahu alaihi wasallam. Meunyoe boh phet peue arti? Mari. Maka carông. Bék lé malam nyoe tapeugah haba peue lam bahasa Inggris atau bahasa Cina? Bahasa Cina. Teungoh goyang lé kakek skater bahasa Cina. Teutap bahasa droe yaitu bahasa dakwah malam nyoe peue kiban, beukreueh atau beuleumbut? Beukreueh. Ka that le galak-galak nyang kreueh dum. Ah, bék teungeut. Simak mandum. Lôn lam basa droe tulông beh Daud, tanyoe kalon ka tinggi-tinggi ureuëng dum. Syukur ngon pujoe marilah sama-sama tasanjung sajikan keupada Po teu Allah, nyang mana oleh Allah bak malam nyang sangat mulia nyoe mantong neubi keuseumpatan tanyoe hirup nafah di dalam suasana dakwah Islamiyah dalam rangka menyambut Isra Mi'raj dan juga menyambut bulan suci Ramadan yang dimuliakan olehnya Ilahi Rabbi. Dan yang mana oleh Allah pula yang telah menciptakan keindahan ataupun kebaikan. Dan keindahan tersebut Allah ciptakan na tujoh bahagi. Mak, keindahan Allah peujeuet na tujoh bahagi. Nyang keuphon adalah sosok Indomie nyoe. Bék ilée gabuk, neu ilée. Hai, phon kon Indomie. Phon indah. Deungoe beugöt. Phon, bék gara-gara piala kagoyang ureuëng tu. Nyoe gohlom bi péng BLT. Meunyoe na péng BLT geupeuman siat teuk jak cok bak kantô gubunur tinggai drok sidroe inoe sang. Baru tingkat piala ka sibok ureuëng. Ka. Nyang keuphon Allah peujeuet indah. Nyang keudua manis ataupun cantik. Nyang keulhée adalah cahaya, nyang keupeuet sinar, keulimong geulap, keunam halus dan keutujoh leumbut. Setelah Allah menciptakan makhluk dan segala sesuatu, Allah ciptakanlah tiap-tiap sesuatu itu menjadi satu bahagi indah untuk, ane sungai tu. Indah untuk, ladôm mak nyoe suami geuseuôt. Indah kon untuk suami, tapi indah adalah untuk surga. Tunyok jaroe galak-galak tamong syeuruga. Tunyok jaroe galak-galak tamong syeuruga. Ci tunyok jaroe lé. Nyang galak tamong neuraka ci peutreun. Bék neupeutreun, neupeuék lom. Ha, nyan barô peutreun beuh. Berarti ditunyok jaroe galak tamong syeuruga mandum, meunyoe ladôm na galak jaroe lam idong ayue culok. Memang beutôi, mandum geutanyoe galak tamong lam syeuruga Allah. Karena kemewahan, kekayaan nyang na di ateueh peurmukaan donya nyoe, nyoe barô saboh persen Allah bri. Tapi 99% teuk mantong lam syeuruga. Mak, Abu, keunan uroe nyoe na ureuëng kaya cukup le péng jak meu'en keunan dum nyan, iék moto Pajero Sport. Tapi keukayaan nyan barô saboh persen, ladôm teungoh duek-duek ngon keuluwarga bak binéh laôt, kadang teungoh pajoh-pajoh, keunan jinoe ayam geprek nyan teubiet baroesa. Ban-ban baroesa kana lom ayam kulasa, ipakek seulendé boh sambai. Baroesa teubiet memang nyoe ayam penyet, dua uroe teuk na teubiet baroesa ayam lepas. Sang ukeue teubiet lom ayam geudam lam ukeue. Tapi deungon tapajoh makanan di ateueh peurmukaan donya nyoe, sam iputa pruet langsong pih hala WC. Berarti tanda belum sempurna keunikmatan nyang na di ateueh peurmukaan donya nyoe. Tapi nyang akan beutôi-beutôi geutanyoe nikmat singoh, yaitu di alam syeuruga. Maka lam donya bék cit ladôm keunan ureuëng seudeh meunoe, hai. Alah kok gasien teuh geutanyoe. Di rumoh reudeh kok kaya. Bék susah neuh. Ureuëng gasien, ureuëng kaya nyang na di ateueh peurmukaan donya nyoe saban. Neukalon ladôm na ureuëng kaya kadang sigoe meuteun ék payah toh keudéh u Peneng. Nyo kon? Engkeu pusit susah. Di geutanyoe gasien kadang meuteun ék, Tinggai jak u likot rumoh sagai modal pet boh putek saboh, tapajoh meubrah meuruwah. Ci jok keu ureuëng kaya saboh tronton hai teubiet. Nyan pun khém lagée khém kakek siketu. Jadi geutanyoe uroe nyoe bék susah keunan. Neu ladôm ureuëng kaya kana péng neukalon makanan-makanan mewah. Lagée sie kaméng hana keunong lé tinggi darah. Tapi tanyoe gasien uroe nyoe hana tadeungoe, oh, darah tinggi ka ureuëng gasien. Kadang geujak bak khauri na darah tinggi, geuniet keu nyoe, keu ubat keu geuniet. Geuniet keu ubat puléh ureuëng gasien. Até ka geupajoh meuseu keunan pajoh sie kaméng, kuniet keu ubat puléh. Neukalon ladôm ureuëng kaya kadang geuneuk pajoh makanan-makanan mangat ladôm han jeuet lé até geupajoh eungkôt-eungkôt leumak, iék kolesterol. Tapi ureuëng gasien uroe nyoe hawa makanan mangat, han ék geubloe. Di ureuëng gasien uroe nyoe pajoh eungkôt masen. Di ureuëng kaya uroe nyoe han jeuet lé pajoh makanan mangat, payah keunong eungkôt cen cit. Keunan ladôm ureuëng kaya teuh tajak meukhauri, na taba udeueng sabé keu meunan. Na tamé eungkôt-eungkôt masen nyan tanda jih berarti saban neukalon. Maka bék susah udeb di ateueh peurmukaan donya nyoe, akan teutapi ureuëng-ureuëng nyang beutôi mendapatkan keunikmatan singoh até tamong lam syeuruga Allah. Tapi that yo lam nuraka le ureuëng inong baki lé. Na yo na? Na yo lam nuraka le ureuëng inong? Tapi lam gampông nyoe le ureuëng inong jak deungoe dakwah. Ureuëng agam malée ho keudum. Ci deungoe, na peureulée lôn peugah, bék yo na hadis Tibrani, nisa'ud dunya, nisa'ul akhirah. Ureuëng inong nyang na lam donya nyoe, ureuëng nyan ureuëng inong singoh nyang akan udeb singoh di akhirat keulak. Dan ureuëng inong nyang lewat di ateueh peurmukaan donya nyoe singoh meunyoe lewat lam syeuruga, Allah peujeuet keucantikan ureuëng inong nyan meuleubèhi daripada bidadari. Walau i donya nyoe hi lagée leumo rhah lé ujeuen. Kadang meusipreuk geuhi meunan. Boh idong kadang lagée boh jambée, lagée mie-mie teugeudham boh idong. Tapi meunyoe lewat lam syeuruga, Allah peujeuet keucantikan meuleubèhi daripada bidada. Ka bék yo nyang udeb lam donya nyoe ibadah beuteuga. Meunyoe lewat lam syeuruga, lagak droeneuh peujeuet deungon bidadari. Meunyoe geutanyoe ka tamong syeuruga Allah nyan barô geukheun ureuëng nyang mendapatkan keumeunangan. Teuh bukti lôn peugah sebagaimana Allah berfirman, "A'addallahu lahum jannatin tajri min tahtihal anhar khalidina fiha, zalikal fawzul azim." Allah telah menyediakan syurga baginya, di bawahnya mengalir sungai-sungai, khalidina fiha, mereka kekal di dalamnya, zalikal fawzul azim, dan itulah kemenangan yang sesungguhnya. Ha, neu, hai neu. Bék neupike lé gata nyang meunang-meunang cok juara ka meunang, gohlom teuntée. Maka uroe nyoe kadang-kadang na duson lagée nyoe meuteumeung juara umum gohlom meunang. Nyang beutôi meunang adalah meunang tatkala tanyoe tamong lam syeuruga Allah singoh. Nyan keuh nyan barô keumeunangan nyang seusunggohnya. Kamoe mandum. Keujeuet teuk bék na lôn deungoe teuk gara-gara piala malam nyoe. Aneuëk gobnyan na iteumeung juara, aneuëk reudeh hana geucukéh ngon geuh. Hai, hai, aneuëk si Hendon eungkôt masen tang ibi. Kle bangai. Meunyoe geudeungoe paki, paki. Na ka eu aneuëk lôn sabe kubi Yakult. Susu beruang. Takheun, jus. Ha, jadi, eunteuk bék meunan, geutanyoe hanjeuet meunan. Meunan cit antara duson nak nyoe na iteumeung juara umum bék cukéh-cukéh, ha, duson siblah teuk teungeut mandum ureuëng nyan. Nyan jadeh leupah neuwoe ka prang dunia inoe gampông Barangon. Jadi nyang ka teumeung ka keuh teumeung, nyang talo keuh talo, bék sagai eunteuk jak unyet-unyet bahasa nan deungoe. Bék eunteuk meulikot ka meunyet-nyet. Alangkah duson nyan pliak bandum. Nyoe bék, lôn peuingat bagi ureuëng nyang mantong gohlom meunang, yakinkanlah saboh saat tatkala na saboh teuk ukeue perlombaan, yakinkanlah aneuëk-aneuëk nyang gohlom cok juara uroe nyoe nyan bakalan akan memimpin juara nyang sangat luar biasa di akhé akan tapeuduek ukeue. Takbir sigoe! Wah! Takbar, wah! Jadi kan ukeue bék susah-susah, nyang ka meuteumeung juga bék berbangga hati. Nyan adalah piala nyan bisa jadi thon ukeue kadang talu geutanyoe, maka bék brok até keupada ureuëng-ureuëng nyang ka talu. Nyang keudua, Allah peujeuet yaitu manis ataupun cantik yaitu untuk bidada. Na dék lôn turi kiban tari bidadari? Hana. Kecantikan yang dimiliki oleh bidadari, aléh aneuëk dara beurangon nyang pakai beudak produk Wardah. Peue awak droe keuh. Ladôm keunan aneuëk iboh dum jinoe beudak keunan inoe donya nyoe, na ladôm iboh beudak ceuphu. Na iboh lawét nyoe beudak Mustika Ratu, até iboh putéh muka ka itam takue. Seubeuté jih beudak My Baby jeuet putéh muka ka itam aki. Meunyoe beudak Mustika Ratu putéh muka itam takue, tasôk meuseu jilbab, tajak bloe boh iték u keudè, teungoh tabayeue meuputa takipah angén, siap meusalop meuseu jilbab geutanyoe. Ieu lé ureuëng meukat, "Hah? Kok muka neuh putéh, takue neuh itam?" Ka tasurak, nyan ka teuka meudawa, baru geucok boh iték peurusan droeneuh. Adak muka-muka droe aku, wéh nyang geucrok pham ka boh iték ulée tanyoe geucrok. Gara-gara kheun keu gob, maka bah itam, bah putéh nan urusan gob, walaupun gobnyan cewek beulang-beulang lam gampông nyoe, akan teutapi bék takheun-kheun keu gob. Nan deungoe mandum. Maka kecantikan yang dimiliki oleh bidadari han ék jianti lé aneuëk dara nyang na di ateueh peurmukaan donya nyoe. Andaikan malam nyoe itetes ileue bidadari di ateueh peurmukaan donya nyoe, malam nyoe sreh iruwah i babah bidadari u donya nyoe, nyan sungguh seumeubak bée malam nyoe. Tapi ci neubayang malam nyoe, iruwah ié takéh aneuëk dara geutanyoe, bai éh malam bak bantai, breh, ipeugét pulaweh sabang, ci neucom keu putôh bulée idong deuh. Tapi adak-adak putôh bulée idong ka ureuëng agam sigoe-goe, "Oh, dah bantai nyan keunoe." Keunoe, tok khém goi babah keubée, adak khém-khém sigoe keunoe, keunoe, keunoe geudarék. Nyoe ka geunuga bak rueng ureuëng agam dum. Jadi bék yo neumak dakwah malam nyoe seimbang, jeuet na pakat. Sigoe-goe takheun keu ureuëng agam, sigoe-goe takheun keu ureuëng inong. Na bencong lam gampông nyoe? Kupike na peugah-peugah bak idéh keunan nyan. Nyang geulungku bak ulée keu nyan. Nyan ikheun kawöm LGBT, lelaki gagah beranak tiga. Nyan meunyoe na lam gampông nyoe, nyan marcon ubé noe bak pusat neupeudua bum neutot. Nyan langsong meunyoe beurokon idéh, ho, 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 laju. Jadi bék na bencong lam gampông nyoe gara-gara jih eunteuk kot raseuki teuh. Óh lheueh nyan lom meunyoe geutanyoe ka tamong lam syeuruga Allah saat nyoe barô na yaitu bidadari. Óh lheueh nyan idéh lam syeuruga singoh geutanyoe meuseuti meu'en ngon bidadari. Nyan hana ék Honda Vario lagée donya nyoe hana. Di donya nyoe keunan, di donya nyoe jinoe teugalak tameu'en payah tacok kendaraan sigoe ka tajak ngon Honda Vario, teungoh tajak-jak ka maté ka abéh minyeuk. Ka payah tabuka tangki ka taboh minyeuk. Baroesa teubiet per peue kheun na? Pertalit. Nyoe jinoe ka ineuk teubiet Pertamax, ukeue lé Pertayah lé teubiet. Tapi singoh lam syeuruga hana kendaraan nyan. Teutapi singoh geutanyoe akan neubi yaitu burak atau barkun, artinya kecepatan, nyang geuék oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tatkala Isra dan Mi'raj. Itulah kendaraan yang dinamakan dengan barkun bahasa Arab, artinya kecepatan. Meuseu taék burak nyan, ka lé keudeh u Lhokseumawe. Ka lé u Meulaboh. Ngon kapai teuga ipoh burak. Na lam gampông nyoe burak? Kon burak lam gampông nyoe, aneuëk dara ipeuék lé agam ngon Honda R75 keunan. Inoe likot ipeuduek. Até ék Honda R25 takalon likot persis gaya cangguek pom. Nyan na burak nyan. Tapi burak nyan gawat that. Até mpéh bak ulée até rhem leungoe utak deuh. Nyan ka jeuet pinah meunyoe na tunyok laju lam gampông nyoe itu merupakan kemaksiatan. Ka. Meunyoe geutanyoe singoh tamong lam syeuruga Allah meunan cit makanan hana lé lagée donya nyoe, hawa tapeugah bunoe ayam lepas, dong tayak lét barô meuteumeung barô tapanggang. Tapi lam syeuruga singoh meunyoe tanyoe tamong lam syeuruga Allah, hawa teucicém deungon ipo beuteupanggang langsong dikeue meja geutanyoe sab teuduek laju kiban nyang hawa geutanyoe. Na bèrèh lam syeuruga. Hawa teuboh kayèe lam syeuruga, cap bak tapot, cup iteubiet laén. Cap tapot, cap iteubiet laén. Lam syeuruga, maka lam syeuruga singoh, cap tapot, cap iteubiet. Cap, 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 cip, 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 keudroe singoh. Meunyoe lam donya pane cap tapot mamplam bum habéh. Tapi lam syeuruga singoh hana habéh-habéh keunikmatan Allah bri. Meunan cit ié krueng lôn peugah bunoe, bèk teubayang lagèe krueng inoe Banda Aceh. Kadang ié krueng nyan jilé kon meunan muphom. Ié krueng nyang na lam syeuruga singoh na nyang ié sungai susu, ié sungai madu. Ma meunyoe droeneuh gadoh lalo ngon ié sungai susu, na minah-minah ngon susu. Meujinoe su beuruang baroe saé hareuga siat neuk bloe. Meunyoe geutanyoe sang na sungai inoe meuubah keu susu, tiep-tiep beungoh teuyak jieb ié keudeh. Maka han saban syeuruga singoh ideh na sungai, tapi sungai nyang na lam syeuruga han sama ngon sungai nyang na inoe donya nyoe. Sungai donya nyoe itoh ék lawak i ateueh paih timu. Jipajoh meuseu tubèe meutimu teuh ék, teungoh tamanoe bèk ka bak ulèe tanoh. Inoe ha, meuinoe donya nyoe, tapi lam syeuruga singoh geutanyoe hana lé jak toh-toh ék, hana lé toh-toh iek, nyan keuh nyan jikheun lam syeuruga singoh meurupakan saboh keunikmatan, meunan cit aneuk-aneuk miet hana lam syeuruga singoh, tapi geutanyoe mandum sabe teuh geupeugét lé Allah, yaitu geutanyoe mandum saban rata teuh. Maka mak, meunyoe kamoe tamong syeuruga singoh geubi yaitu bidada. Ma meunyoe ureuëng droen tamong syeuruga peue teuma geubi? Bidadara. Pat neumeurunoe? Bèk ilèe, meunyoe kamoe agam tamong syeuruga geubi yaitu bidadari. Meunyoe ureuëng droen nyang inong tamong syeuruga peue teuma geubi? Ha, hana neuteupeue neupeugah droeneuh. Bèrèh gampông nyoe. Hana kuteupeue neupeugah droeneuh. Na beuhe gampông nyoe. Nyoe teumasok gampông paleng beuhe Teungku. Jareueng tateumong lagèe nyoe. Hana kuteupeue neupeugah droeneuh. Kupike lôn leubeh hebat Sabang lôn jak baroesa. Ideh lucu lom. Teungoh lôn jak ka mak mi kon Sabang, lôn jareueng lôn ék kapai ié. Biasa barokon kapai ateueh. Hai nyoe han patéh neulop bak pèh sikeubok tu. Paih teuék kapai ié baroesa, keubeutulan mak lôn dari awai lheueh keunong tsunami, mak lôn ka nyoe geuka trauma, sehingga trauma mak, trauma lôn lôn. Meuék teuh baroesa jak keudeh dakwah u Sabang, troh bak teungoh laôt. Lah tulông ék nyoe. Han tulông ék nyoe, beumeutuwah lôn, kapai ié jareueng lôn ék. Teungoh-teungoh bak teungoh laôt bak watèe nyan. Meuleungoe teuk kapai nyan. Bak teungoh leungoe kapai ié nyan, lôn keu ka tameuratéb kayô teuh. Ureuëng sampéng geucukéh lôn, geuneuk cukéh hana gét troh, "Teungku, Teungku." Meuratéb lé, kapai-kapai kai meuratéb. Kon hayo teuh hai kak, lôn kheun ureuëng inong. Kon Teungku, bèk lé lôn-lôn kayô lôn Teungku. Kon neumeuratéb aju keu lôn, Teungku. Keu ureuëng inong keu lôn pèt-pèt beu-o ureuëng inong. Taneuk peurunoe, wai peurunoe tanyoe Teungku. Apabila Teungku kaweuh gobnyan, nyoe meunyoe geudeungoe lih malam nyoe sang beureutoh keu khém, beureutoh igoe keu khém sang. Teungku, nyoe pat na aneuk dara lôn, ubeuet mata aneuk miet. Apabila bak uroe nyoe teujadi sipeue-peue bak kapai nyoe Teungku, ngop kapai nyoe Teungku, nyoe aneuk inong lôn nyoe lôn jok keu droeneuh Teungku. Nyan lam kapai bak teungoh laôt. Dan Teungku na honda lôn, lôn keubah di barôh. Bahasa ureuëng nyoe barôh kon diyueb nyan. Lôn pike barôh jih di bak tuasan di. BL jih ka geubaca BL, BL, alah hana lôn teumeung tuléh deungon tameuratéb yo teuh. Apabila kapai nyoe ngop Teungku, aneuk dara nyoe nyang ubeuet nyoe lôn jok keu droeneuh Teungku, dan honda-honda nyang na di barôh lôn jok keu droeneuh Teungku. Ci neubayang mak abu, lôn lam kapai nyan, gobnyan lam kapai nyan, honda lam kapai nyan, aneuk lam kapai nyan. Ci neubayang. Meunyoe ngop kapai nyoe, aneuk gobnyan ngon honda nyan geucok bak lôn. Nyan ban yakin geuka keu teungku, beureh. Ci neubayang sang meunyoe ngop kapai geupike, kucok aneuk ubeut nyan saboh, kutreun u baroh, kucok honda, breh, kuék u ateueh sang aju. Sang geupike meunan, nyan ban yakin geukeu teung. Lam gampông nyoe na yakin keu teungku meunan. Sang geupike lôn sang teungku nyan meunyoe ngop kapai geupo lagée geupo burak ngon ridek, meunoe sang geupike. Rupanya lôn tanyong peujeuet kak droen lagée nyoe. Rupanya geupeugah teungku lôn trauma, gobnyan trauma cit. Lakoe gobnyan meuninggai lam laôt. Lam kawan nyan nyoe na nyang kheun, "Oh, dah." Jadi, teuh ureuëng meuninggai lam gampông nyoe teuh kheun, "Innalillahi wa inna ilaihi raji'un." Oh, dah. Meunan lam gampông nyoe kon. "Innalillahi wa inna ilaihi raji'un, Abang Mak Nur Hei Cong U." Oh, dah. Peue meunan inoe kon? Ha, meukai meutuwah lagée kupeugah nyoe, lakoe gobnyan ka meuninggai laôt. Oh, dah. Meudeh kon bék, oh, dah. Nyang meudeh kon, "Innalillahi wa inna ilaihi raji'un." Kamoe mandum nyan ban yakin keu teungku lé kak bunoe, dan kamoe sampai troh seulamat keudeh u Sabang, dan malam nyan lôn dakwah di Iboh, dan watée nyan rupanya teungoh brat, yaitu ombak. Alhamdulillah ka seulamat. Dan bunoe teungoh lôn jak keunoe pun alhamdulillah that-that ujeuen daripada Sarée keunoe beureutoh. Han deuh kalon ukeue, kamoe seupôt ngon sampôh ié han meumpan, kamoe dong lah i Sarée. Teutapi ngon izin Allah Subhanahu wa Ta'ala, ujeuen bunoe piram. Nyoe hana meu'en pawang ujeuen nyoe. Bék eunteuk ureuëng droe ka neupeugah sang ka na pawang ujeuen lagée bak TV baroe kon. Bék na patéh-patéh nyan syirik, nyan sihé. Ureuëng-ureuëng nyang kira-kira patéh teuhadab pawang ujeuen nyang jipakée sihé, he, wak liheueng-liheueng, sigirek-girek lawang gleng meuputa-puta. Hok ujeuen ka puta bak that keudeh. Nyan bék puasa. Hai ureuëng ka syirik peupuasa teuma. Murtad. Nan deungoe. Meunan cit lam gampông nyoe teukeudi na iéleumé-iéleumé sihé, lét lam gampông nyoe. Tapi deungon beureukat na tabeuet sidroe dua, na tapeulajari ilmu agama, yakinkanlah sihir han sempurna meulikak lam gampông geutanyoe. Saboh uroe, kamoe teuga jiseurang lé sihé siba dayah kamoe. Di Tanah Pasir, rubah aneuëk dara simalam 30 droe. Teutapi kamoe teutap seumangat untuk meulawan sihé nyan. Akan teutapi, tatkala kamoe piôh untuk lawan, maté dayah kamoe, barô geupeugah, ureuëng-ureuëng nyang ka ék ipoh lé sihé ataupun na beuet, itôb beuet gara-gara na masyruq, nyan beurati iéleumé sihé ka sempurna. Meunyoe bit talo ureuëng beuet ngon sihé, nyan rumoh dan meulasah, tembok nyoe jeuet itamong oleh ureuëng-ureuëng nyang meusihé. Maka deungon na aneuëk miet lagée bunoe, ikot lomba, na geubeuet, na majeulis taklim, yakinkanlah, deungon nyan kheueh ilmu sihir han sempurna di gampông Beurangon nyoe. Ma'asyiral muslimin sidang peudeungoe ceuramah ulôn tuan muliakan. Maka lôn peuingat sigoe teuk bék patéh-patéh lagée peugah bak TV, nyoe donya teungoh lagée nyoe, barô ka viral pawang ujeuen, lheueh geuputa-puta lagée nyoe, lheueh peue geuputa, ogreh, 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 ogreh geuputa. Padahai ka meunoe paih tajak ié waneuk lé. Jadi ini mereka patéh-patéh, kon mandum mat. Nyang bri ujeuen adalah Allah, nyang até hana geubi pun Allah, geuutus malaikat peue? Malaikat peue? Ah, carông. Peue cit peugah lé ureuëng nyang rek lam barô jipeungeut di komputer jipeungeut? Oh, kalau di langit itu ada kawan saya pembalap di sana, peugah. Ada para pejabat, jadi saya berkawan sama orang-orang di atas. Arab bak-bak bahasa Indonesia droe kok nyoe. Nyan bék neupatéh bandum, itu merupakan pembodohan umat. Nyoe cukup le ka syirik di Indonesia nyoe. Mudah-mudahan geutanyoe tergolong ke dalam golongan ureuëng-ureuëng yang selamat daripada kesyirikan. Nyoe gohlom habéh dakwah, baru mulai nyoe. Oleh nyan nyang keulhée yaitu cahaya. Cahaya Allah peujeuet yaitu untuk matahari. Turi matahari. Blah noe timu ho, barat ho dah? Barat ho dah? Tahék tapeugah haba gampông nyoe ladôm keudeh-keudeh, ladôm keudeh-keudeh, ladôm keudeh-keudeh. Nyang beutôi ho? Timu keudeh. Oh, bèk lé sigoe teuk. Bèk sampai digeutik-geutik keunoe ho lé sigoe teuk ci. Ho timu? Keudeh, ha, ideh. Barat keudeh. Meunyoe mantong mata uroe teubiet ideh blah timu, nyan mantong raseuki teuibadah keupada Allah. Ka. Barô meuramah geutanyoe, bak tabeudôh éh singoh beungoh ka teubiet mata uroe di barat. Nan teupeue informasi barô troh keunoe di Matang Kuli. Ipeugah ka itri Imam Mahdi, ka idrop, ka ibeureukat. Imam Mahdi peugah droe geuh. Imam Mahdi. Meunan tadrop langsung gli geuh. Imam Mahdi. Ka ipeungeut teulom. Ha. Jadi, meunyoe mata uroe teubiet ideh blah barat, jinoe nyoe silahkan laju. Nyoe silahkan laju ibadah keupada Allah mantong geutueng. Tapi meunyoe mata uroe ka iteubiet dari barat idong inoe bak teungoh nyan barô teujadi phon peunderitaan udeb umat manusia di ateueh peurmukaan donya nyoe. Nyoe geutôb pintoe tobat, mak. Ho neuh. Inan phon mulai su geumuroh i langét, su geumuroh nyan han ék bandeng kon dum su geulanteue, iteubiet darah lam geupunyueng teuh su geumuroh. Meunyoe ka mata uroe idong inoe bak teungoh nyan akan troh, yaitu angén peudeueng, icang biang na cuap cup cuap cup cuap cup si cup cuap. Meunyoe mata uroe ka idong inan, ya Allah, ya Rabbi. Meunyoe ka troh angén peudeueng dan su geumuroh i langét, ho taneuk jak, mak? Taneuk tobat, taneuk kheun, "Idroe ku ka tuha, ku jak seumbahyang." Nyan hana lé, jinoe ibadah keupada Allah. Meunyoe mata uroe ka idong bak teungoh, nyoe hana puléh neujak klik niat tobat keupada Allah, nyan hana geutueng lé. Dan ureuëng nyang eu kiamat di ateueh peurmukaan donya nyoe meurupakan ureuëng paleng brok di ateueh peurmukaan donya nyoe. Tameudoa nyang deungoe dakwah malam nyoe bék teugolong keu dalam golongan ureuëng-ureuëng nyang teumeung eu kiamat donya. Amin. Amin neukheun. Kon mangat eu kiamat donya nyang gura susah teuh. Ka, jadi tameudoa bak Allah bék tateumeung eu, yaitu kiamat. Óh lheueh nyan nyang keupeuet na Allah peujeuet, yaitu sinar. Sinar nyoe yaitu untuk rembulan, neuturi rembulan. Buleuen, buleuen. Na baroesa na buleuen, yaitu buleuen peue? Buleuen Rajab. Nyoe ka buleuen peue? Ah, kupike buleuen ban Syarwan nyan kheun lom. Nyoe buleuen Syakban, eunteuk peubuleuen lom? Jarang lé gampông nyoe mah. Na informasi gampông nyoe memang ureuëng beuet mandum peugah. Meuseu yue jak beuet berarti malam minggu, malam Satu geujak inoe. Na meunan Teungku, nyang ba yakin jak beuet nyoe meunan? Nasihat teuh tapeugah ata nyan lom. Jadi na buleuen na geubri lé Allah, teungoh buleuen 30 meuri mata uroe, pane mata uroe buleuen ideh. Peunoh buleuen, meunyoe kamoe ideh seunang buleuen peungeuh. Kadang-kadang geujak u neuheun, han rhot lam lueng. Maka na rembulan nyan, yaitu untuk geutanyoe geupeujeuet di alam dunia. Tapi meunyoe seuréng meureumpok antara buleuen dan mata uroe, ipeunan deungon gerhana, keuna baroesa. Meunyoe gerhana buleuen ka jeuet lah. Gerhana buleuen hana that ngeuri, tapi yo teuh cit. Tapi brat that ngeuri, yaitu gerhana mata uroe. Meunyoe teujadi gerhana mata uroe, nyoe oksigen keu geutanyoe, nyoe hana. Maka meunyoe seuréng meupok antara mata uroe ngon buleuen, meunyoe seuréng teujadi gerhana di buleuen, jiadu cit bak Allah. Ya Allah, han ék lôn jak rot nan sabe, di mata uroe pih rot nan ijak. Adak droen teukeudi neujak jurông nyan, na ureuëng raya badan di gampông nyoe meusu. Bum, bak neujak bum lempok neuh. Neujak singoh meupok lam gobnyan bum likot-likot neuh. Neujak lom jalan nyan. Neujak lom. Meunan cit singoh buleuen jipeugah bak Allah, "Ya Allah, ya Tuhanku, han ék lôn jak rot nan. Di mata uroe pih jak rot nan." Kheun lé Allah, "Ajak jih lé gohlom watée." "Han, ya Allah, han ék meupok sabe ngon jih." "Gohlom watée." "Jeuet cit ya Allah, ijak lom." Até ka ijak meupok jiadu lom bak Allah, "Ya Allah, han ék lé lôn jak rot nan. Meupok sabe ngon mata uroe." Ah, jinoe han ék lé jak. Nyan dong inan. Keucok ijak teuma mata uroe kampok lé lom. Ipeugah lé mata uroe bak Allah, "Allah laén kujak lé nan cit peujeuet, dipeulé nan cit idong." Jadi kiban cit, "Ilôn galak kuteubiet laén." "Ah, teubiet ju." Ha, iteubiet-teubiet, puta-puta mata uroe, iputa-puta bam iduek di blah barat. Iji mangat teubiet di nyang beuramah tanyoe. Geutong lé ibadah. Maka sigohlom mata uroe geuyue teubiet rot deh, nyoe ibadah keupada Allah. Óh lheueh nyan nyang keulimong na Allah peujeuet, yaitu geulap. Geulap nyoe untuk, carông gampông nyoe untuk malam. Ini khém lagèe khém kakek seketu juga. Biasa mantong. Ladôm gampông tanyong, geulap untuk maui teungku, maui kheun. Aléh teuga geuseupôt di rumoh hôi. Beutôi, geulap nyoe untuk malam nyan. Na geupeujeuet lé Allah, yaitu malam, na geupeujeuet uroe, beunteupon na malam geupeujeuet lé Allah, na eunteuk teumpat meudoa, yaitu seupeurtiga malam. Ladôm uroe nyoe ureuëng tan ituri teuh malam teuh uroe, han patéh neujak bak keudè aneuëk droeneuh jak poh 8 malam, singoh beungoh poh 8 uroe barô iwoe, gadôh laloe ngon chip domino. Hai tri lé uroe nyoe teuh uroe teuh malam. Neupeugah bak aneuëk neuh, nyoe uroe neuh, nyoe malam Allah peujeuet uroe untuk mita raseuki neuh. Malam neuh taibadah, meunyoe geutanyoe na taéh, aneuëk muda uroe nyoe le that-that han meurilée uroe, han meurilée malam, hana patéh neujak bak keudè kupi nyang na wifi, uroe nyoe sampoe beungoh inan duek, até woe pajan rab-rab suboh woe wadum. Neukalon lam gampông nyoe uroe nyoe meunyoe dit noe mak, dit noe ayah, kon dit noe aneuëk muda. Nyoe kon. Ladôm ureuëng meunyoe ka geumaneuëk, geumaneuëk laju. Lagée aneuëk peusu dum. Ka panah dakwah nyoe. Neuwoe ron kuolong cit pun daleh. Ladôm aneuëk geumaneuëk mantong lagée aneuëk peusu. Entoh aneuëk peusu. Ho nyang kajak-kajak lagée ureuëng timbak lam blang, pi nyang geupeusu tuleueng hana gak cok lé. Tapi uroe nyoe aneuëk peusu ka kajak-kajak, ka kawoe hom pajan kawoe, pajan kajak hom galak-galak gata. Beuteupeue uroe kiamat keulak singoh, tatkala droe tamong syeuruga, jih tungkang meuhintue bak aki singoh, "Ma, ma, ma!" Neucok lôn mak lam nuraka. Meunyoe aneuëk keu priek neuglueng bak talak lam nuraka tadi. Meunyoe bui itoh aneuëk sikureueng boh, man sikureueng boh jeuet keu bui. Muphom lôn ulang sigoe teuk? Bék, sakét that-that kan? Nyang sakét that tanyoe manusia, ureuëng. Tameungandong, tapeulahé u donya 10 boh, sikureueng boh jeuet keu aneuëk ureuëng, saboh ka jeuet keu bui. Neuturi nyang jeuet keu bui. Ijih judi hai turi, ma itai turi, yah itai turi, geuchik tan ituri, duson tai turi, yah itai turi. Yah ituri soe jih? Komandan Iblih ahli laknah. Tem meureumpok ngon Iblih nyan paih that ngon dua ngon Iblih jih. Maka siat ulôn terangkan teuh-teuh aneuëk uroe nyoe taeu sagai secara pandangan agama, dia itu manusia, tapi dia itu adalah golongan daripada pengikut syaitan ataupun Iblih ahli laknah. Na pakat deungoe dakwah siat teuk? Nyoe rencana piôh poh 5 suboh, siap? Oh, mah gawat that lagoe. Ka salah peugah. Ka, nyan na sepertiga malam untuk tameudoa sama-sama. Pulom geutanyoe nyoe baru lewat, yaitu nisfu Sya'ban. Gawat that dakwah malam nyoe, bak pipa, bak spanduk. Dalam rangka Isra Mi'raj, masalah seumayang tadi tapeugah. Óh lheueh nyan ka teupeulewat baroesa na gantoe buku barô, yaitu nisfu Sya'ban. Nyoe tanyoe berarti ka udeb teuh bak buku barô. Na ureuëng-ureuëng cit baroesa hana meugantoe buku. Apa teuh ahli sihé nyang hana-hana teubat lom dukon-dukon. Ha, lôn peugah siat teuk ubat nyang bék peukeunong lé dukon, na pakat deungoe? Até-até dukon hék imamai peukeunong roh han keunong, na pakat deungoe siat teuk? Paleng meuleupah lôn seutôt lôn lé dukon nyan meuseubut Iblih jih, "Meunyoe aku tan peuet, aku jak peuyo aku." Ilée ikeue kuduek nyang keunong awak likot. Tapi bék yo ni, biasa Iblih nyan meunyoe geutanyoe berarti kreueh mental nyan hai tamong. Geutanyoe uroe nyoe kon, kadang geutanyoe bak yo that-that na. Lagée yo keu corona, kana baroesa, pane corona, yo berita corona, di rubah ureuëng lagée maté manok keunan saboh geureupôh. Ladôm lam rumoh sakét kon gara-gara maté keunong corona, ya, watèe tamong keunan dokto isôk bajèe astronot, ya. Bam isôk ulèe, wéno ulèe, ya. Isôk bajèe putéh. Geutanyoe paih, geutanyoe geuseueng bacut, bam, jatuh. Bam, meuninggai ju. Ka meuninggai ngon corona, meuninggai serangan jantong. Alah uroe nyoe na prang ipeugah lé Rusia ngon Ukraina, ka abéh jibom duma nan. Teumpat-teumpat peugah-peugah virus-virus awai, ka abéh beureutoh mandum. Ipeuduek lé Putin. Ideungoe lé awak Aceh uroe nyoe, hura, hura, hura. Aneuk muda nyang na beuet ka ilée, hura, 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 beuet tan. Alèh peue uroe nyoe hura, hura, hura hom. Tatanyong peue hura hom. Nyan keuh bansa Aceh. Meunyoe ikheun singoh, kaméng, kaméng, yuru ci, kaméng, kaméng, ngon meunan Aceh. Nyang keujeuet geutanyoe ureueng Aceh nyoe mandum kon keuturonan raja. Buet bèk payah, keurija bèk susah, gaji beumeuruwah, beudôh éh poh 8, muka gohlom teurah rukok beukana bak babah. Nyan ban buet Aceh hana peureulèe pike tanyoe gadoh lam online ngon beurita keudroe, péng hana payah na nyan di Aceh. Peue nyang ikheun bak TV, hura keu hura. Ikheun meuruwah keu meuruwah, lagèe nyan tanyoe bansa droe teuh. Ya, maka nyoe dakwah malam nyoe mandum keunong siat teuh, aneuk muda, ureueng tuha, ureueng chik, trok bak aneuk miet, aneuk miet nyoe mandum tatimang di sigoe. Ma'asyiral muslimin sidang pendengar ceramah lôn tuan muliakan. Oleh nyan lom na yaitu halus dan lembut untuk udara. Ya, udara tanyoe hirup uroe nyoe betapa berguna. Ci tarék sigoe sapo keuh? Ci tarék sigoe sapo. Peuleueh sigoe sapo. Nyan gratis, hana payah pakai péng. Andaikan nafah geutanyoe payah pakai pulsa, pakai pulsa elektrik lom keunan. Lagèe-lagèe bak listrik nyan teungoh-teungoh taéh malam abéh pulsa elektrik, su bak bintéh tit, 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 su. Meunyoe paki jameun geuboh pulsa nafah lé Allah elektrik paki. Teungoh taéh malam geutanyoe meuabéh teuh pulsa nafah, tit, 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 bak idong teuh. Allah hana geuboh pulsa nafah keu nyoe. Tapi le that ureueng uroe nyoe cukôp beu-o meuratéb. Kadang barô meuratéb watèe ikhôb keunan bak rumoh sakét oksigen, bam, itakat barô meuratéb. Kiban taneuk meuratéb ka ikhôb bak idong teuh. Nan ureueng rumoh sakét di peutamong oksigen. Nyan inan barô, "Sabah, sabah." Harôh lé geukheun ka ikhôb nyoe. Nan aneuk miet bak rumoh sakét tu. Kiban meuratéb lé ka ikhôb babah tu. Teungoh gohlom ikhôb meuratéb beuteuga. Le ureueng kadang teungoh-teungoh gumpa barô meuratéb, "La ilaha illallah" teungoh gumpa. Watèe-watèe teungoh hana-hana musibah meutingat geutan keu Allah. Geutanyoe padang watèe keuneuk-keuneuk geuruduek laôt, keuneuk tsunami, barô mumat la ilaha illallah. Kadang na ureueng hantom jak beuet lé, bum, teujadi geumpa, geuplueng lam rumoh. Ureueng teungoh gumpa biasa yue teubiet keunoe u luwa, di gobnyan hana geubeuet, teungoh gumpa lam rumoh keudeh geuplueng, troh lam rumoh meubaca doa, "Bismikallahumma ahya wa amut." Meuteungeut lam rumoh rupanya doa teungeut. Meugok-gok rumoh bham linggai geuh. Teungoh gumpa teubiet, bèk neujak baca doa tidur dalam. Meunyoe rhot rumoh meulinggai teuh. Nyan jadi nafah nyang ka geubri lé Allah nyoe uroe kiamat keulak singoh, geutanyoe bandum akan geutanyong ho taba nafah nyoe, mudah-mudahan geutanyoe tergolong keu dalam golongan ureueng-ureueng nyang mempergunakan nafah sebaik-baik mungkin di dalam menjalani kehidupan lam donya nyoe. Doa rahmat dan sejahtera. Marilah sama-sama tasanjung sajikan kepada tokoh revolusi alam sedunia, yakni Baginda Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Meuri lam gampông nyoe le ureueng beuet lam gampông nyoe. Ladôm gampông watèe takheun nan Nabi Muhammad, geucukek idong keudroe geuh. Tapi lam gampông nyoe nyoe hana. Watèe lôn kheun nan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, leungoe meulasah ureueng seuôt. Padahai ureueng-ureueng nyang kheun nan Nabi Muhammad tatkala geudeungoe nan Nabi Muhammad, beuseumangat, beuseumarak, beurayeuk. Cuntoh meunoe, watèe tadeungoe nan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, taseuôt peue? Na peureulèe teupeue ureueng seuôt nyan peue teuma geubi, na peureulèe teupeue. Deungoe, meunyoe jilbab teuga that meukhôb atau IQ meujampông ék peunyueng, pukiek bacut. Deungoe, ureuëng-ureuëng nyang kheun nan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam manakala ideungoe nan Nabi Muhammad, lam syeuruga singoh na Allah peujeuet, yaitu saboh boh kayée geupeunan deungon boh haulab. Peue boh rah? Kon boh songlab hai. Boh haulab. Teubek salah-salah deungoe bak neukheun Teungku Saiful Mulyadi geujak geudong jak peugah keunoe boh songlab lam syeuruga. Nyan undang lé teuh. Boh haulab. Deungoe beugét. Boh haulab nyan leubeh rayeuk daripada boh apel, leubeh ubeuet daripada boh geulima, leubeh maméh daripada madu, leubeh putéh daripada susu, bahkan leubeh empuk daripada saripati ataupun lunak. Kalau gampông nyoe na meuriyoh-riyoh babah tapeugah boh nyan. Peue hantom geupoh lakoe na boh kayée peue. Breh nyoe babah putéh bak sagoe bibi. Ha, boh nyan teungoh hana lam donya nyoe boh haulab. Boh haulab nyan teuteukheun lé Nabi saat nyoe. Maka para sahabat bertanya kepada Rasulullah, "Ya Rasulullah, keusoe teuma neubi boh haulab nyan?" Maka Rasul menjawab, "Boh haulab neubi kepada umat-umat lôn, manakala ideungoe nan lôn, iteupeue kheun sallallahu alaihi wasallam." Persis lagée ureuëng gampông Beuranggon nyoe, até takheun nan Nabi Muhammad meugeureutok jilbab geujaweueb sallallahu alaihi wasallam. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bereh gampông nyoe. Doa rahmat dan sejahtera lom kepada keluarga dan sahabat-sahabatnya sekalian yang rela mati-matian memperjuangkan agama Islam di tengah-tengah umat-umat jahiliyah yang biadab, yang mempertuhankan berhala. Alhamdulillah, dengan berkat pengorbanan dan perjuangan Nabi geutanyoe beserta keluarga dan sahabatnya sekalian, sehingga tertanamlah Islam di dalam lubuk hati sanubari geutanyoe dumna sampai troh u daerah Beuranggon nyang geutanyoe cintai nyoe. Ya ulôn tuan muliakan, kepada Teungku Geuchik selaku tokoh pemerintahan. Nah, lagée-lagée nyoe tapi lé Geuchik muda. Bila dong Geuchik na masalah tajak, "Ku Geuchik!" Peue? Maksud Geuchik tuha. "Ilong teungoh na masalah. Nyoe hana peubereh malam nyoe kutumok bak dhoe ka reubah Geuchik, Geuchik tuha." Péng u likot laju. Lagée nyoe Geuchik bereh muda. Ulôn tuan muliakan lom, yaitu kepada Teungku Imum selaku tokoh agama. Luar biasa lôn kalon gampông nyoe, Teungku Imum muda. Bereh lagée nyan Teungku Imum, bék ladôm Teungku Imum paih tajak u gampông keunan teukeudi taeu. Teungku Imum meunyoe tabatok sang rubah geuh. Nyoe hana that tabatok, that geukhuk-khuk geuh teuh. Nyoe Teungku Imum tuha jih neupike, lé meuseue na masalah deuh meuseue ideh tajak kan? Ka beuleuheun ladôm ureuëng na geuklik teuh na masalah ngon lakoe, ideh geuklik bak rumoh, ideh phon geuklik. Até geujak. Nyoe bék lé meuramah gob. Teukeudi taklik teupoh lakoe meuseue ideh tajak taklik bak jalan phon di rumoh sampai tanyong. Abang, abang. Peue? Sang hantu madeueng bak jalan. Padahai geutanyoe deungon na masalah jak bak Teungku Imum. Meunan cit ladôm geutanyoe trok bak Teungku Imum, bék ideh bak rot Teungku Imum ka taklik, sayang peurumoh Teungku Imum kadang geusuon baki. Geucukée lé peurumoh Teungku Imum. Bang, bang, neuk doh lé. Peujeuet. Sang suan tu pai keu. Ibeudôh ata aneuk Teungku Imum sagoe rot deh kamba meujigrob tateue dho geurhot keunoe. Abi, hantu madeueng keu rumoh lé kli. Padahai geutanyoe. Kiban cit tanyoe na masalah jak keunoe ju bak rumoh Teungku Imum troh keudeh bak rumoh tok-tok pintoe nan deungoe. Bék klik bak jalan meuramah gob, meunteuk kadang na rumoh jih, kadang na seurangan jantong bagi. Bang, sang Nyi Roro Kidul ka trok, Bang. Bum tadée gob gara-gara geutanyoe. Meunan cit geutanyoe troh bak rumoh Teungku Imum tabuka, lheueh tabuka barô taklik. Bék ladôm na cit bom geubuka lé Teungku Imum, kajak klik lam rumoh Teungku Imum keunan. Kok treb galak aku ron. Nyoe baru na keuseumpatan lakoe kubeulagak meuseumbahyang ngon. Kupeureulée teungku lagée droe. Nyan peurumoh Teungku Imum sôk daster pok lagée pok keubeue jeubhom u luwa keudeh. Bék cit jak klik lam leumo Teungku Imum meuramah gob. Nan deungoe mandum. Ladôm na si ureuëng inong troh bak rumoh Teungku Imum peuleubeh haba. Padahai bunoe ideh rumoh sigoe sagai tampa kadang. Bom, troh keunoe bak Teungku Imum ka peugah, "Teungku Imum, pokok jih lôn nyoe Teungku Imum tampa jibloh-bloh lom." Bak tamah bloh-bloh mangat keunan. Keunan ladôm ureuëng inong ah. Imum, ilôn aku tem lé lakoe lagée nyan. Padahai salah sagai beuok Teungku Imum. Até kutagun kuah, lam kuah kon kutiek sira, roh kutiek saka Teungku Imum. Bam ka jithoh gumpat, jipoh keu inoe, nyoe pat iglueng padahai hana ladôm peuleubeh haba hanjeuet. Keunong Teungku Imum? Tanyoe kupeugah. Pokok jih pasah Teungku Imum. Kali pasah geupike mangat mita lakoe teungoh corona nyoe. Tip payah mita lakoe, bék beungéh. Ladôm na si ureuëng hanjeuet lagée nyoe. Teujak bak Teungku Imum ka aju. Pokok jih Teungku Imum ilôn pasah Teungku Imum. Karena lakoe nyan hai keumudeb sabe-sabe geupoh lôn Teungku Imum. Pokok jih peuleubeh haba hanjeuet. Na si ladôm geukheun Teungku Imum. Hai, bék meunan tanyoe ngon lakoe teuh. Hanjeuet lagée nyan geutanyoe ngon lakoe teuh. Hana yo neuh nak buka aib lakoe, tamong lam neuraka singoh. Teungku Imum! Meunyoe lagée nyan lakoe Teungku Imum, gohlom geutiek kugrob keudroe lam neuraka nyan. Nyan ureuëng bahasa teungoh beungéh geupeugah Teungku Imum, lam neuraka gohlom geutiek grob keudroe geuh. Geupike mangat meunyoe rhot keunan beureutoh ôk teuh nyan, geumat lampir tabeudôh. Maka bék, nan deungoe dum. Bék peuleubeh-leubeh haba, bék buka-buka aib lakoe, nyan geutanyoe meurusan uroe kiamat kelak. Meunan cit nyoe geutanyoe teungoh berhubungan, yaitu deungon hal nyang sangat geutanyoe preh, yaitu putra, yaitu karab, yaitu Ramadhan. Peureulée imum-imum muda lagée nyoe. Bék ladôm Teungku Imum ladôm ka tuha até geudong seumayang taraweh. Bismillahirrahmanirrahim. Ureuëng likot ikheun, sang ka jadeh tawoe poh 12 nyoe. Nyoe kon. Nyoe kon ladôm. Ha? Ijih beugarang-garang Teungku Imum lam puasa, bak geudong Teungku Imum muda meusu. Bismillahirrahmanirrahim. Di adék Baiti teungoh jok crôh eungkôt inan. Bak dapu. Hah? Sang su Teungku Saipul ideh bak meuseujid. Isok bajée jiplueng jurôh isok BH luwa jih. Troh keudeh bak meuseujid tung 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 ka iplueng jih sa bai dong. Geu lé ureuëng sampéng. Hah? Baiti, Baiti. Wah. Oh, seumayang ju. That mantap Teungku Imum man. Ayak seumayang. Oh. Padahai jih BH ka i luwa tu. Keusa teungoh-teungoh itu nyoe pui lé. Ah! Barô alah na inan alkom nyang dikira ibu plueng gede-gede WC, ui, ya kantô gede tu. Nyan gara-gara yaitu suaranya kon. Nyan lagée bunoe meusti tapeugah, "Bismillahirrahmanirrahim." Nyang likot pasti geukheun, "Sang keuneuk tawoe poh 12." Di Teungku Imum nyang lambat geukheun, "Keuyak kheun keudroe ku nyoe. Ka peugah lôn lambat beungéh gobnyan teuma geutakat tapeugah, 'Allahu akbar kabira, wajjahtu wajhahu,' bagi-bagi." Padahai wajjahtu wajhiya. Karena geukarat wajjahtu wajhahu bagi. Maka bèk karat-karat, na deungoe. Bèk teunak karat Teungku Imum pon, geutakat daripada seutan mandum meunyoe ka deungoe. Jadi ka lambat ka lambat sah mata bak Teungku Imum muda, Teungku Imum sang alangkah baiknya sigoe mantong gobnyan. Meunan mantong, dan geutanyoe geukira lambat beumuphom nyan that treb taseumayang tarawèh. Kira-kira hantom latih cepat latih. Nan deungoe mak. Dan bèk teulalu teupat that meuramah di bandum. Maka lam hal nyoe, yaitu geutanyoe, yaitu butuh lagèe lôn peugah nyoe, gara-gara yaitu suara ureueng nyang teungoh crôh boh iték rencana geujak éh, tapi jadèh geujak, geujak seumayang tarawèh walau BH rhom sôk i luwa. Óh lheueh nyan nyang ulôn tuan muliakan lom, yaitu keupada Teungku Bendahara, Teungku Nadar nan keubeuna? Ka geubeurangkat keudeh u daerah gob, tameudoa beuseulamat lam peurjalanan. Meunan cit yaitu deungon kot nyan jak keudeh lôn troh keunoe geupeugah na gampông nyoe teukot gét ipreh droe Teungku, beutôi, beutôi. Teungoh lôn jak pajoh khauri na plastik, plastik, plastik. Ilôn Teungku na plastik bék rubah Teungku. Meunyoe meurubah lôn inan keunapo tapeubeudoh binoe badan teuh. Dan luar biasa, penghormatan juga kepada Teungku Sekdes jareueng lôn teumeung lam gampông nyoe. Gohlom tapajoh khauri ka geudong ilée geubri, "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh." Bereh ladôm gampông hana, meunan tatamong Teungku, empeuen takue kana silakan. Inoe hana, teukeudi deuk na peue tapreh. Ulôn tuan muliakan. Idroe dari Aceh Utara kujak beureutéh deungon makanan panyang kupajoh nyoe. Tapi deungon preh nyang ulôn tuan muliakan, andaikan geujak Pak Sekda, Pak Gubernur, Pak Jokowi geuthat até teumeung deuk di bunoe nyan. Tapi sangat luar biasa jareueng tateumeung walau aneuk muda lagée tapeugah bunoe taeu lagée deungon manok sineuk dua. Tapi lôn kalon sekdes gampông nyoe beuhôi dong di keuhadapan para pendakwah lagée lôn. Dan lôn nyoe uroe nyoe ka iangkat ureuëng nyoe barô nyang keu ketua Forda. Teupeue Forda? Forum Dai Aceh ka troh gampông nyoe keunoe. Persatuan teungku-teungku dakwah nyang reutak lôn seluruh Aceh ka nyang keu ketua, neumeudoa keu lôn beusukses. Beuék lôn bina ubak nyang na kader para pendakwah nyang di Aceh di bawah bimbingan lôn. Nan deungoe mi? Ka troh gampông dan cocok neuidang keu ketua Forda, ubé-ubé noe udeueng bunoe, noh ubé noe, bunoe meudeh jieu wateuh teuléh udeueng bunoe. Dan luar biasa lôn kalon makanan, terima kasih buat po rumoh dan juga ubak nyang na teungku-teungku nyang ka hadir bunoe keunan na tuha peuet, na instansi pemerintah gampông nyoe, ketua duson, soe lom bunoe pokok jih han mungken lôn seubut keu nyoe jeuet meunan teungku. Instansi pemerintah han mungken taseubut, meunyoe taseubut nyoe poh 1 malam nyoe. Meuseu keupada Teungku Mak Akub, duson siblah, keupada Teungku Mae, duson ideh lom, keupada teungku nyoe, teungku jih, nyan neukheun yub, "Teungku, lôn tinggai Kak Rapiah, tukang masak." Jadi nyoe ka bandum lôn tuan hormati yang sangat istimewa kepada seluruh sidang pendengar ceramah yang ulôn tuan muliakan. Mudah-mudahan ureuëng deungoe dakwah malam nyoe beugeupeutamong keu dalam syurga Jannatun Naim. Teutakheun syeuruga ngok-ngok ibadah nyang bèk bak. Teutakheun syeuruga ngok-ngok amin nyang bèk ibadah tu. Dan juga saboh teuk lôn peuistimewa, saboh teuk lôn peumulia, yaitu kepada seluruh para panitia pelaksana dakwah Islamiyah, dan juga kepada ketua pemuda, dan juga kepada aneuk muda nyang na lam gampông nyoe mandum. Mudah-mudahan aneuk muda nyang na lam gampông nyoe beugeupeumurah jeulamé lé mama tuan nyang mata duitan. Ka amin hai cukôp meuhai ka uroe nyoe. Ka pike mangat uroe nyoe, ôk geureuteng kulét itam 32 manyam. Idong lagèe tabloe moto Pajero Sport keudeh. Teukalon ijak ukeue lhèe grek u likot dua ka 17 manyam teungoh. Geupike murah meuh gobnyan. Adak meuh-meuh gaya beurokon nyang simanyam 500 ibèe. Neupeuék laju 27 manyam, ka nyan muda. Nyoe uroe nyoe simanyam 2 juta sa. Hana keunong lambung jeuet keu lambung tu. Adak maté tok iék boh trueng ipom. Jeuet takoh-koh tameukat ayam penyet ka nyoe. Geutanyoe manusia nyoe cuma raga sagai. Hah? Ék ghép, iék cueng. Na deungoe hana peureulèe peumahai-peumahai that. Nabi seunang peumurah-peumurah. Lhèe-lhèe manyam teungoh kon jeuet. Asoe kama teuk geutanggong lé teungku geuchik ngon teungku imum. Peue cit ka na péng gampông nyan. Cit neukalon aneuk si aneuk muda nyang kira-kira item jak beuet, bèk aneuk muda tinggi inggit, tinggi inggit, lalu ngon chip keudroe jih. Na lam gampông nyoe chip. Na lam gampông nyoe chip. Hai mak, bèk neupike peue chip ilèe. Deungoe kupeugah, bèk singoh na ureueng lam aneuk droeneuh. Ijak uroe nyoe bak aneuk droe, "Hai mai." Troh seulangké. Seulangké pih teungeut bacut. Padum sinyak droeneuh? Hai, 7 manyam. Telepon keudeh bak linto. "Toh, peue?" 7 manyam ipeugah, paih linto nyan toke chip atau amen chip. Le laba. Tujoh geupeugah, 17 ka ék. Nyan nyang 17 hai ék nyan hai mak neutanyong peue péng. Bèk enteuk seulangké pih teungeut ipike, cit ijak ma tuan. Hai. Peugah hai linto, kon nyang tujoh, 17 hai ék. Ma tuan di sigoe mata kan blek-blek ngon péng. Hah, 17? Sang tanoh blang gohlom abéh lam gala nyoe. Honda Vario sa 50 ka teubiet lom. Oh, sang pah, pah, pah nyan. Oleh, oleh, putra buet lé si linto nyan. Nyang kan tanyong meutu. Ipeugah lé seulangké, seulangké pih teungeut bacut. Oh, iya, awak meu'en chip. Ha, kheun lé ma tuan. Putra lé chip nyan. Hai, chip nyan C, calon. H, harapan. I, ilamar. P, penganten. Ha, chip, calon harapan, ilamar penganten. Oh, bereh, bereh. Kheun ma tuan ngon seulangké, kacah tigo, kacah tigo. Deungoe lé ureueng sampoe rumoh, hai peue peugah nyoe? Hai peugah, chip peugah calon si adék, si kakak di rumoh. Ha. Ma putra peugah chip, hai chip kon calon, C. H, harapan, I, lamar, P, penganten, kajak keunoe lamar penganten. Hai ma tuan budok, kon nyan arti chip. Bah na ureueng cara sampéng chip nyan, C, calon. H, hidup. I, dalam. P, penjara. Ah, rupanya chip nyan calon hidup i dalam penjara. Malam phon meuko nyang aneuk tanya ka troh polisi, rupanya ka agen chip. Kai beureukat ma tuan chip, ayah chip, bandum-bandum chip. Wah, beuleuheun ni, chip nyan teubeutôi jih, yaitu ka geupeuhareuem lé para ulama, beuleuheun. Idhin Teungku Perangkat Desa lôn peugah bacut. Chip nyan MPU geusahkan bahwa game chip domino nyan hareuem. Tapi dum aneuk geutanyoe uroe nyoe bak-bak keudè kupi dum. Hana tapeugah keu aneuk muda, ureueng tuha uroe nyoe meu'en chip. Ci neubayang ureueng-ureueng ka lheueh kawen, geupuwoe péng daripada geubloe saboh bé. Nyan, saboh bé 70 ribèe. Beugöt deungoe, saboh bé 70, bèk ilèe, na awak meu'en chip lam gampông nyoe rah? Na. Na gampông saboh kutanyong teuh kudakwah, "Hai, lam gampông nyoe na meu'en chip?" "Oh, hana, Teungku." "Jadi peue cit?" "Agen le, Teungku, inoe." Berarti gampông nyoe jujur, jujur. Na chip inoe? Na. Ha, jadi meunoe. Ibloe saboh bé 70 ribèe. Nyan beuleuheun nyoe. Ka 70 ribèe. Teukeudi malam meuseue icok ju HP meunoe ipeugöt, ha. Ha, meunoe, ha. Bak sagoe nyoe ini teugon. Kleng, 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 kleng. Ha, ini teugon. Ka, jinoe bak jalan laloe ureueng ka lheueh meuratéb nyang laloe-laloe ngon peuté chip. Padahai MPU geusahkan chip hareuem, tapi jinoe geujak bak jalan meunoe, "Jackpot super win, jackpot super win, jackpot super win." Jackpot super win uroe nyoe, mak. Meuseue saboh bé uroe nyoe ibloe, bam, jibayeue lé Cina meuseue. 70 bé, neuthok ju péng. Oh, 70 bé. Jibloe 70 ribèe saboh bé. Jisipeuek, jipeuek péng grik, pruk, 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 jisipeuek. Cok dan jeuet meuseue. Óh lheueh nyan tapeubloe meuseue 60 ribèe. Neuthok teuh meuseue meuteumeung péng malam nyan 2 juta ataupun 28 juta. Geupeuet teuh. Sini bayang geupeuet teuh péng hareuem. Judi, meunyoe geutanyoe meunang, geutanyoe keutagihan teuh, talo peunasaran teuh, han putôh-putôh bah judi, lagèe kheun lé Rhoma, judi menghancurkan keimanan. Neuturi Rhoma. Awak gampông lôn ka ijak Jakarta. Ya, amban ka. Jadi beuleuheun judi. Keupeue tipuwoe péng chip ilèe, meuseue meunoe. Jipuwoe péng judi nyan keu aneuk geutanyoe ban kawen, paih teungoh meungandong ipajoh lé aneuk tanyoe péng chip nyan, singoh meutamong lam rahim, singoh raya pruet aneuk geutanyoe, keucot meulahé teuh daripada péng chip nyan, péng judi, bak lahé keunoe donya singoh, nyang keuh nyan aneuk bé. Peue arti aneuk bé? Mangat that peue arti bé, bé. Peue arti roh bé? Ah, bui peugah laju. Ladôm gampông mantong ipoh sampéng. Bé, bangai Teungku. Lagèe daerah Tangse bak sagoe geuseuôt. Bé, bieng Teungku. Geupike bieng gobnyan. Ladôm gampông na leumbut lom. Bé, bangai Teungku. Ulôn sagoe jih bodoh. Gampông nyoe hana meunan kreueh langsong, na lagèe nan barangon. Barô takheun bé, bui teubiet laju. Hana rem-rem gampông nyoe. Hana rem-rem gampông nyoe, meutuah lôn hana rem-rem. Nyan meunyoe pakat lheueh meulasah singoh item maju duma. Yak beuet nyang item dum. Kamoe tu nyan. Nyan saboh teuk lôn peuingat bak droeneuh. Nyan meunyoe lahé u donya nyoe singoh aneuk B, nyan keuh nyan kakek cuco kakek seukedeue. Hai. Kakek seukedeue. Nan turi kakek seukedeue. Lôn tegur ban-ban nyoe aneuk muda, hai, gadoh laloe kah ngon chip. Oh, Teungku, ilôn Teungku kumeu'en chip nyoe kon keu nyan ku Teungku neuh, ilôn boh seudeukah, peugah. Jadi bak-bak chip kana boh seudeukah nyoe. Nyoe beuneuteupeu nyoe boh seudeukah ipeugah nyoe peumuda umat ka ipeungeut teuh geutanyoe. Preh uroe nyoe meunyoe le that ureuëng seubot boh seudeukah, boh seudeukah, boh seudeukah, singoh geutanyoe keubiasaan nyang sering geutanyoe lontarkan akan mulang bak babah geutanyoe, hana patéh neukalon. Ureuëng uroe nyoe sering meuseu galak geubola, nyan pa nyang geuduek, bah ma geuduek. Hai, na kalon Ronaldo tinggai patu lapang bola? Meuseu ureuëng galak bola, sabe-sabe nyang geujak bola. Geupeugah bunoe Ronaldo rhot luweue beukah punggong bak ikon. Jadi, oh nyang tajak anggot nyan teutap masalah bola, ka nyoe? Meuseu takalon kadang ngon nyang uroe nyoe, meungon kadang ngon pancuri, barô duek teutap jih. Hai, 10 boh timon gohlom panen tajak cue, nyan program. Maka meunyoe geutanyoe uroe nyoe pembisnis pat taduek, meuseu takalon uroe nyoe kadang na boh jambée gob taduek. Hai, kiban cara boh jambée Kak Meuridon tapeulewat keudeh u Malaya, nyan buet teuh. Jadi peue nyang taduek geutanyoe ngon keubiasaan seusebutkan nyan sering meuulang. Maka meunyoe uroe nyoe geutanyoe tameungon ngon ureuëng meukat minyeuk wangi, yakin kalah bajée akan wangi, ka nyoe? Tajak meuseu bak keudè jih cok uroe tacok minyeuk wangi, sret ka 1000 bunga. Tajak suboh bak keudè jih ka tacok malaikat suboh, prét taprét. Tajak cok uroe tacok ka Cleopatra, breh taprét, tajak rumoh keudè jih. Tacôm bajée wangi kareuna tanyoe sering tameungon ngon awak meukat minyeuk. Meunyoe geutanyoe uroe nyoe tameungon deungon pancuri, yakin kalah nyan teutap iba bak jalan nyang hana göt. Meunan cit uroe nyoe, ureuëng-ureuëng nyang meungon ngon ureuëng kadang nyang meu'en chip, geujak bak keudè kupi, seunang that uroe nyoe bak troh phon keunan duek meusidua geuh. Hai, peue ié Najib? Ilôn Nurdin. Hah? Peue ié Nurdin? Nutrisari dingin. Jieb tanyoe ié sampéng, ha? Tajieb meusibi lé awak meu'en chip, ha. Broh tajieb. Ikheun lé awak meu'en judi. Hai, kamoe doa beuh beugöt roh ikheun. Bak-bak judi kayue meudoa paih deungon. Nyan beuneuteupeu gara-gara nyan 5000 rupiah, Nutrisari dingin, bangga neujieb, péng hareuem dari bayeue péng judi. Bit-bit tungoe do teuh. Beuneuteupeu ureuëng peungon ureuëng judi bak keudè kupi, simat taloe, sipéh bajoe, mandum keunong. Han ureuëng-ureuëng nyang kana wifi bak keudè kupi, nyan ureuëng droeneuh meunyoe hana tuléh peungumuman dilarang main judi lam keudè lôn, nyan simat taloe, sipéh bajoe, droeneuh peunyediaan wifi, uroe kiamat geuhôi keunoe. Peue keudè, keunoe uroe nyoe meuseu tanyoe ka kaya kana péng meuseu na teuh meuseu nan Marduki, ka kaya na péng Marduki Cafe. Na nan di inong Hendon, tuléh bak keudè, Hendon Cafe. Na kadang nan uroe nyoe Marcel, Marcel Cafe. Na parah ureuëng tanyong, "Pakon hai meunoe ju hai?" Marcel kupi. Atau Marcel Islam. Atau Bang Daud Islam. Keupeue teuma? Bang Daud Cafe. Pun khe maju ilée kuat jieb ié dua nyoe. Bèk lé, na neubayang uroe nyoe, tanyoe. Bak kana péng bacut, nan teuh Marwan. Marwan Cafe tapeugah keudè. Padahai jih Islam. Tapi bak keudè kupi Marwan Cafe. Pakon nan Marwan Islam atau Marwan Kupi, ka nyoe? Nyan meunyoe geutanyoe hana tapeugöt, yaitu bak keudè peungumuman teuhadab ureuëng nyang main judi, nyan geutanyoe teutap keunong. Maka lagée lôn peugah bunoe, sering taseubut masalah boh seudeukah paki bak saboh uroe keunan jinoe, le taeu aneuk muda meureumpok ngon keu lé assalamualaikum uroe nyoe. Meureumpok ngon keu lé toh rukok sibak, tapi le that uroe nyoe teuh meureumpok ngon na boh seudeukah bacut. Jak lé keunoe, hai, na boh seudeukah bacut. Jak lé keudeh bak Teungku Imum tu, na boh seudeukah bacut. Oh, boh seudeukah ka. Aku buboh keu enteuk nyan baru bèe Teungku Imum. Maka uroe nyoe ladôm na tadeungoe ureuëng-ureuëng kadang meunyoe lam gampông ka abéh meu'en judi, nyan geutanyoe hana tatham, nyan geutanyoe mandum akan keunong geutanyoe. Hai tatham ngon babah, takot preh bak jalan, meudoa keu ureuëng-ureuëng nyang ka meu'en judi nyan, beugeupeujeuôh mara bahaya, ataupun beugeupeujeuôh bak jih, yaitu sifat-sifat nyang galak keu judi. Bék meudoa bah ipok moto tronton maté bék. Meudoa mantong beujiôh sifat-sifat nyang mara bahaya jih, contoh lagée judi, beugét-gét doa keu jih. Hai tatham deungon babah, mantong na doa bak Allah. Meudoa, "Ya Allah, ya Tuhanku, segala puja keu Droeneuh ya Allah, seulaweuet dan saleuem keu Rasulullah, neubi beuubah sinyak nyang meu'en judi nyan kon jeuet." Nyoe tanyoe keu teuh meudoa, neubi beukeumah mai. Nyan geutanyoe. Ka meunyoe seuréng geutanyoe uroe nyoe seubutkan boh seudeukah, boh seudeukah paki. Meuseu meureumpok kadang uroe nyoe na ureuëng nyang undang khauri bak rumoh teuh. Geutanyoe paih tukang meu'en chip ataupun seuréng lakée boh seudeukah bak gob. Ka kheueh na tabloe honda barô tahôi teungku-teungku lam rumoh tapeuduek khauri. Até-até lheueh samadiyah peuseujôk honda, teungku keuneuk woe, tacok aju seudeukah lé tanyoe lam bhép takheun bak teungku meunan. Teungku, nyan pat boh seudeukah bacut nyoe. Hana patéh neu saboh sangat singoh nyoe lagée lôn kheun. Nyan meunyoe ureuëng sabe geuseubut boh seudeukah, até keuneuk khauri singoh samadiyah bak rumoh geuh, até keuneuk bagi seudeukah meunan nyoe singoh. Pat boh seudeukah bacut, pat boh seudeukah bacut, pat boh seudeukah bacut, ka meuramah depan tu. Maka pinah keubiasaan nyan, agar geutanyoe udeb di dunia nyoe hana bahaya, teungku-teungku sekalian. Maka uroe nyoe le that-that ureuëng-ureuëng nyang lôn kalon na ipeugah bak lôn uroe nyoe, Teungku, nyoe paki ka meurajalela deungon buet judi lam donya nyoe, hana treb lé kiamat donya. Mak, Abu, lôn keuneuk cukéh bak ureuëng droeneuh, na peureulée lôn keuneuk peugah ubat ureuëng-ureuëng nyang meu'en chip lam gampông nyoe nyak puléh, na peureulée? Lam gampông nyoe neupeugah ngon hana, hana peue nak peugah bak lôn. Nyan kon chip mantong, na narkoba lam gampông nyoe keu nyoe. Tapi ubat narkoba, ubat até peunyakét-peunyakét nyang na lam tuboh geutanyoe nyoe hana ubat bak rumoh sakét. Bék enteuk nak jak keunan bak teungku, "Teungku, kiban teungku, peue jeuet kujak rumoh sakét, lôn kok mita ubat narkoba keu aneuk keuh ngon ubat chip." Bak rumoh sakét hana ubat, simak. Nyoe peureulée teupeue ubat simak jinoe. Ka, maka peureulée jok aneuk, yaitu bak beuet. Meunyoe hana neujok aneuk bak beuet uroe nyoe, cukôp le lôn kalon ureuëng, hai teujeuet tham aneuk yue jak beuet peujeuet. Uroe nyoe droe hana geujak beuet. Barô kira ureuëng lé Nabi, ci simak na roh tanyoe, ci simak. Al-insanu nau'anin alimun muta'alim wa ghairu ma hamajun hamajin. Ternyata manusia cuma na dua boh golongan meunyoe kheun Nabi. Toh teuma dua boh golongan, nyang keuphon adalah ureuëng nyang tem beuet, nyang keudua ureuëng tem seumeubeuet. Ha, neu, wa ghairuhuma, dan selain daripada keduanya, itu merupakan hamajun hamajin, krimu nyang idong bak punggong leumo cirit. Hai, rupanya ureuëng hana beuet di ateueh rhueng donya nyoe krimu. Neu ilée, meuseu keunoe keunan. Na peungajian meuseu inoe? Na peungajian meuseu inoe? Sigoe, bah lewat moto biasa, sabab droeneuh jareueng lewat moto, lewat ju lé. Ka. Ha, teuk tapeugah peunyakét-peunyakét nyang teueu gob moto gob blek-blek di mata, teuk tapeugah ka. Keunoe pat dakwah keunoe neu nyoe keudeh singét mata nyoe. Ka. Teuka tapeugah masalah beuet cit ka troh Iblih, keudeh gisa, keudeh gisa. Hai, sijeuem neuduek lam peungajian, neujak beuet lagée 60 thon neuibadah, walau troh keunan meugroh-groh teungeut neuh. Até ka na beuet meuseu malalasa neujak bak sagoe bintéh, iet groh lé. Iet groh lé. Nyan beuneuteupeu bék cukée-cukée. Ureuëng nyang éh teungeut keudroe nyan geukira. Kamoe ho? Ka, bék enteuk ka neujak droeneuh. Nyoe kaya éh, aku leubak geundeuk. Geubeudôh ureuëng jih, "Peue mai ka bham kamoe lé beuet." Jadi bék pugoe-pugoe meunan, nyan meunyoe hana sengaja kira bék cit ladôm na cit. Kadang beuet meuseu malam Senin, nyan uroe Minggu gobnyan geujak u keubon, geujak ceumangkôi, geupeugleh rumoh, tujuan troh bak beuet. Ya éh keudroe geuh. Nyan hana kira. Tapi meunyoe kadang geujak deungon yaitu keuikhlasan geuh, neupreh siat, ridak kan puta-puta, bék hana gét teuh syuting. Tapi komen lé Wahabi di na ikut. Teungku raya that digaduek lagoe doso ikut. Wahabi jih galak nyan. Ka. Lôn ulang sigoe teuk, meunyoe neujak tanpa sengaja teungeut ninan geukira lagée 60 thon geuibadah walau meugroh-groh teungeut. Keunan lôn kheun nak nyoe, kheun Nabi, ureuëng nyang kira ureuëng di ateueh peurmukaan donya nyoe, ureuëng nyang tem beuet dan tem seumeubeuet. Nyan eu, hai teungku, hai mak. Tapi geutanyoe meuseu na tajak beuet meuseu kon? Meuseu. Oh, hana taseumeubeuet, ikira ureuëng, ikira. Nyan eu. Ureuëng nyang jak beuet mantong ka kira ureuëng Nabi. Nyan eu. Tapi teungku ilôn hana kuseumeubeuet paki. Adak hana neuseumeubeuet, ék ka neubeuet kira ureuëng. Na peureulée neuseumeubeuet, na peureulée. Bèrèh that ureuëng jih lagée geuduek bée meuyok-yok aki duyu. Ka, meunyoe peureulée keu untuk aneuëk ibeuet, nyan hôi. Keunoe neuk, neuk, beuet, beuet, beuet. Keunan neupeurunoe keu aneuëk miet meuseu. Keunan keu aneuëk miet, nah, aneuëk miet. Alif ba ta sa, nyan beuet cit. Keunan, man bék cit ladôm ma jih teukeue lé aneuëk meunoe. Kheun laju, nyoe ka kutubuet ilôn. Alif atu baréh u. Ci ulang. Alif teubaréh. Alif teubaréh u, ulang jih. I love you. Di mak i, ka beureh, ka beutôi, ka beutôi. Mai petang geubeuet, ka beutôi love you cit. Jadi tajak beuet droe teuh barô beureh. Teukeudi tajok aneuëk teuh ka beureh meuseu. Bak pengajian tajok aneuëk mangat. Meuseu tanyoe hana tajak beuet takheun bak aneuëk, "Neuk, kajak beuet lah." "Eh, mak yue jak gob droe mantong geujak that." Maka hana teujak aneuëk teuh meunan cit ayah hai. Ayah meuhana hana geujak beuet droe geuh, hana peue jak aneuëk nyan hai tem. Meunan u, meunan minyeuk, meunan ku, meunan aneuëk. Deungoe jak beuet droe. Bék ladôm lam rumoh takalon ka tambeuet hanjeuet, ladôm kadang lam rumoh tan jak beuet. Teungoh-teungoh kadang dimai saboh lagée teungoh cocroh eungkot. Tumpat seuaye bram geuti ié. Yumus guraye bram lé geuti ié. Tum ne na jane kiah pam geupéh beulangong. Ijingoe lé ureuëng di sampéng. Na jane kesa esa seuhe tujeki na lina siapa seuhe. Oke, keulinot keudroe kunai kah. Ka dawa-dawa geujingeuk lé aneuëk, kadang hana jak beuet saboh rumoh meunan ladôm hana beuet. Ijingeuk lé aneuëk geuyang inong. Hah? Soe bak dapu dawa nyan? Siapa dia? Ingin ku mengenalnya. Peue takeunal si kamak nyan? Ijingeuk lé adék jak beuet bebe noe, kareuna ka meulagu bak rumoh bahaya. Itiru lé kakak, ijingeuk lé adék jak beuet. Hah? Mak ngon kak geumeulagu, ijih pih lagu droe aju. Dia bukan siluman, dia bukan hayalan, tetapi kenyataan. Hai lagu aneuëk miet pun khem. Dulu seekor naga menguasai lautan, akhirnya mendapat kutukan. Dia bukan siluman, dia bukan hayalan. Pram geubuka pintoe lé ayah. Euma ka meulagu lé-lé kah. Teureran ka balé-balé, gercah di balé-balé, dikatoe mujafia rogaya. Geujingeuk lé nek, "One yo, one yo." Hai rumoh. Hai rumoh ka meunan ka saboh grup geu. Nek-nek geuro. Uma teungoh 12 jeuet piôh jeuet. Pek. Oh, bacut tu. Pum daleh teuma kana, lôn kana hèk duek-duek keudroe inan. Ka. Nyan meunyoe geutanyoe lam rumoh, pah teuh lam rumoh geuh nyan. Maka meugeujanyan lam rumoh seuréng tabeuet, yakinkanlah aneuëk akan jibeuet. Malam Jumat tabaca Yasin, aneuëk akan baca Yasin. Bék kadang ka ruwah-ruwah nyang ka hana lé geukeubah rumoh, geutanyoe ikalon ayah ngon ma hantom baca lé doa-doa keupada ureuëng hana lé, ijih hai tem jibaca. Maka neujak jok aneuëk bak pondok pesantren. Teuleubeh-leubeh uroe nyoe akhé masa lôn kalon. Ureuëng-ureuëng bak jalan meurumpok ngon keu lé, "Assalamualaikum," neu. Nyoe geutanyoe meunyoe barokon parah geujalani Nabi, yaitu zaman jahiliyah, uroe nyoe leubeh parah geupeunan deungon zaman now. Meurumpok ureuëng uroe nyoe keu lé, "Assalamualaikum." "Hi guys!" "Hey, bro!" Ma meunyoe bak lôn ya kheun, "Hi, guys!" Hana ka gah hai lôn. "Hey, bro!" Ma di noe ganteng, bro, hai mata keuh. Nyan ban uroe nyoe, na bahaya kah? Teuleubeh-leubeh lôn peureulée peuingat mandum bak ureuëng droeneuh, nyoe puasa karab. Bék sampoe geutanyoe aneuëk-aneuëk teukadang tayue jak bak teurawéh ikheun, "Mak, teungoh lôn keuneuk meu'en trending, Mak." Eh, kalom nyoe. Ban-ban nyoe teubiet peureute Bitcoin kaya ureuëng dua ada teudeungoe. Baroesa takalon ka habéh jidrop. Ka lhée droe ka hana lé legalitas. Gadoh bloe-bloe koin ka meuramah. Maka uroe nyoe na kaya-kaya meundadak beuleuheun neuh. Bék neupike aneuëk neuh uroe nyoe kadang ka sukses, aneuëk lôn ka hebat ka na moto. Ata cék-cék kadang ka gadoh ngon meu'en-meu'en ata-ata meunan uroe nyoe. Hana jeulaih bai dok lé nyoe bak TV neukalon, bék taseubut ureuëng takot keunong teuh. Beuleuheun teungku-teungku sekalian. Teuleubeh-leubeh lôn peugah uroe nyoe bahwa zameun geutanyoe uroe nyoe, nyoe ka udeb bak zameun now, nyoe zameun now nyoe, istri kurang cantik, penampilan kurang menarik, membuat ureuëng agam ingin pindah ke lain hati. Beutôi ureuëng agam? Beutôi geutanyoe. Tapi troh lôn keunoe, stop! Itu bukan musibah. Akan tetapi, andalah hai ureuëng agam nyang harus meurubah. Sediakanlah rupiah. Ingat, kesalahan bukan ada pada wajah pasangan anda, tapi pada dana rumah tangga anda. Nya kon? Cantik itu butuh modal, Bung. Ladom peureulée-peureulée peurumoh geubeutari beuhi Barbie, até geulakée péng sabe nyang geubi. Padahai geuneubloe sabon sindui, nyak hi Syahrini. Mada sabon B dua kureueng, untuk gadah B geutiek lam pageue neujak keudeh. Peue arti suami, beuneuteupeu peue arti suami. Suami, semua uang adalah milik istri. Puhing istri toh, simak jinoe. Teupeugah meunan semua uang milik istri ko, peue ada, ada gunanya dia awak. Simak istri toh. Istri nyang até tayue jak beuet, jak beuet keu olahraga éh keudroe nan. Na kadang bak rumoh, yaitu na tayue buet item seumeurah, na tayue buet bak rumoh, tayue tagun, yaitu makanan-makanan mangat, item peulaku keu nyoe. Nyan jeuet tabi. Bék ladom teuleubeh-leubeh na peurumoh nyang hanjeuet masak, meuramah lam Ramadhan karab, teukeudi tagun kadang jikuah-kuah, roh jiboh kadang bandili ataupun agak-agak lam kuah. Paih malam-malam ganjil, malam 21 malam, paih tawoe rumoh taneuk jak jieb, yaitu kuah sang geueung, na iboh bunoe dalam, yaitu bandili ataupun agak-agak, bak tateugon geutanyoe taruwah ka kreueh. Lailatul Qadar bagi. Padahai salah magun. Peureulée geutanyoe peurumoh-peurumoh beubeureh, bék uroe nyoe peurumoh lôn kalon uroe nyoe masa teungoh meulomba-lomba untuk peugét peulagak-lagak droe i luwa uroe nyoe. Nyo kon? Nyo teujak gadang abéh kaca pion gob lho. Óh lheueh nyan bak kaca gob meuseurumoh hup, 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 hup. Olah lé jilbab nyang ka singét, fap, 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 lé uroe nyoe. Boh minyeuk wangi keu gob i luwa, keu lakoe droe hana, teuwoe rumoh, tiek laju bajée-bajée lagak, rurui ôk laju, óh lheueh nyan preh linto woe ngon bajée daster. Troh rumoh takalon geutanyoe bak taeu peurumoh teuhék tawoe keureuja, meutamah hék dilom. Isok lom bajée daster, 18 pat beukah tapike peuninggalan masa konflik. Nyoe ka jeuet keubah meunungui nyan. Nan deungoe. Pulon tapah geuh nyoe ladom na cit ureuëng uroe nyoe kalon beuneuteupeu. Nyang lôn peugah malam nyoe beuneudeungoe nyoe bék sabe dawa geutanyoe Ramadhan karab bék sabe pake na hak cit ureuëng inong. Ureuëng agam bék kriet, neukalon peurumoh uroe nyoe hana teurilée bék lé neucre keu nyoe mak. Ladom na cit, até kalon peurumoh ka hana lagak lé ka cre. Padahai takalon peurumoh hana gét lé taeu, tamé keudeh bak salon keu nyoe mak. Hai muphom jih bak salon bék neujak peugét lagée awaknyan ka jak krut jinoe alis badai. Jikrut alis asli, meujiteumok deungon sepedol inoe alis badai. Nyan bék, hanjeuet. Óh lheueh nyan bék na tuléh lom alis lumba-lumba. Na ladôm uroe nyoe alis keukarah meukuprek-kuprek. Nyang cukôp parah uroe nyoe ureueng inong duek kalon. Ijak bak salon. Kajak pageue igoe bék tamong kaméng iduek bak lidah. Padahai nyan kon jameun geupageue dum tanaman bék ikab lé kaméng. Ureueng jinoe ka jiboh inoe, beurati jigoe bék leupah kaméng lam lidah jak duek meurot keudeh. Hanjeuet geutanyoe meunan ladôm lôn kalon daerah kamoe bak ka kaya ikat laju igoe-igoe. Boh mutiara sineuk inoe tam jitôb mutiara inoe sineuk. Teuh na péng ijak rot keu keudè, ho neujak jak, kuak jak u Pasi Kling deuh. Peue eungkôt neujak mita, eungkôt keurisi kling lé deuh. Ban-ban nyoe lakoe ka bangkrot, igoe kawat ka meukupak. Igoe nyoe peunan mutiara ka rhot hana gantoe lé, hana péng linto lé. Ka payah jak rot likot, tatanyong, "Ho neujak jak nyan?" "Kujak keu Meukon." Bék meunan neukhem hai mi lagèe kekek lagèe tu. Peue eungkôt neujak mita, eungkôt krup. Hanjeuet deuh lé meunyoe bunoe ka nyan, Pasi Kling, eungkôt keurisi kling. Nyoe hana lé tanyong kiban neupeukling lom. Kon ka tapeukrup-krup sabe. Maka tanyoe meu na péng biasa, na péng biasa, kan deungoe mandum. Teukeudi kadang tamé keudè peurumoh teuh bak salon jeuet. Bék geutanyoe kadang tajak ulah tajak kruet nyoe, ka tajak boh kadang bak muka ka lagèe meusu mirah-mirah, tapike ban lheueh meulhôi na mirah-mirah meunoe. Até woe u rumoh bati eu lé matuan meusu jih. Haida, sapoh keuh. Keunan até meungui ladôm tapike ban lheueh keunong tinju inoe mirah-mirah inoe. Jeuet peumirah bacut bék teuga that desya gob-gob gara-gara droeneuh. Pasti keuh meulikot. Hai, kadang bak lôn kiek dapu meukliep nyan. Memang ikheun, keu ikheun. Kok seb beureh droeneuh. Bibi neukot tari lagèe Angelina Jolie. Boh mieng lagèe boh melon. Nyan meukeue ikheun, meulikot. Buya nyan kheun droeneuh. Nyan buya darat. Ayo ni. Ha, jadi teukeudi takalon peurumoh hana lagak lé mé bak salon jeuet nyan. Putéh muka-muka jeuet. Mau ragam kriet bacut ladôm. Ka. Teukeudi takalon peurumoh hana lagak lé puwoe u rumoh. Ta-eu hana göt mé sigoe teuk. Teukeudi tapuwoe keudua hana göt meuteumé sigoe teuk. Óh lheueh nyan keudeh kadang bak tapo nyang keu lhèe u rumoh bham tapo hana lagak, nyan bèk peusalah peurumoh dilèe. Ci pareksa lé kadang mungken mata ka kureueng paih. Até ta-eu peurumoh dua boh boh idong ka. Peue boh idong 62 thon ka umu teuh. Até ta-eu peurumoh teukang u ma ka singèt boh idong nyoe. Bèk tapeusalah bah meunan ureueng peutimang, kadang-kadang geutanyoe keuneuk untuk meuninggal dunia, kadang sakét na soe peutimang. Meunyoe lakoe kriet keu droeneuh, nyan até ka meurak ré nyan ka teukhém teuteungoh. Até-até jih ka reubah hai kan, ka hai jak lé, oh mai putra hawa teuh. Bajèe dastur nyang lagak lôn jak bloe, nyan nyang item peutimang gobnyan. Geutanyoe le that akai di uroe nyoe kadang teukeudi bèk tapeugah keu lakoe, keu mak teuma i rumoh, keu ayah teuh ataupun keu syedara até ka sakét jak u rumoh. Tanyong, "Kayue éh, putra hawa keuh?" Peue kuba ruti goh, até teuga meusapueng tem beutaba jameun. Até ka sakét, hawa kuah pliek taba-taba. Hawa eungkôt keurisi, até teuga hana, nyan keuh nyan nyoe. Jinoe kheueh geutanyoe teungoh lagèe nyoe, geutanyoe harôh taingat bahwa keuhidupan geutanyoe lam donya nyoe, nyoe hana trép. Maka mak, abu lôn keuneuk peuingat bak droeneuh, meunyoe bit droeneuh udép bak zameun nyoe han teungoh udép nyoe ka bahaya. Teuleubeh-leubeh ban-ban nyoe cukôp bahaya, na troh gampông nyoe kah? Na troh gampông nyoe kah? Nyoe lôn peugah bacut jeuet. Ipeugah jinoe meunyoe peureulèe aneuk teulahé u donya nyoe, beugarang ipeugah, beulincah, beutumbuh optimal, beuhebat, ka ireklame iyue peuduek handset peundeungaran bayi jinoe. Inoe iyue peuduek hai keu ibu hamil inoe bak pruet iyue peuduek inoe. Peue tujuan handset nyan direklame bak TV? Agar aneuk teuh nyang na lam pruet até ideungoe handset nyan carông i. Bayi tumbuh optimal ipeugah. Bayi carông, lahé u donya singoh hebat, kareuna ideungoe handset nyan, ka jeuet cit tapeugah meuseu teungoh iputa beuet ka nyoe. Hai meuseu beuet, meuseu ka jeuet lah meuseu beuet. Nyoe kon. Man meunyoe teukeudi teungeut mai paki lewat lagu-lagu pungo lagée nyoe paki meuseu. Brom teungeut mai, handset nyan ijak aju. Ada setan. Ada setan. Di aneuk miet, hoh, lam pruet. Ada setan di hatimu. Setan beulang, mata keranjang, tukang godain, eh, anak orang. Emang betul, tul, tul. Tulang ikan, kan, kan, kantong kosong, kosong, kosong. Ngakunya maso, so, ngakunya maso, so. Nyan. Kantong kosong ngaku maso. Singoh meulahé teuk jih u donya nyoe kantong kosong ngaku maso. Jak bak cewek ngon Honda Vixion, até tacék ka Vixion sewa. Hai kantong kosong ngaku maso. Troh bak cewek peugah droe keukayaan saboh M, rupanya ka saboh manok. Peugah droe M, padahai ka ember. Troh bak cewek peugah droe polisi, até tacék ka polisi tidur. Man teukeudi lingkeu-lingkeu lagu blah di laôt, yo teulah. Mai teungeut aju. Beri dul jigol si gusrahe. Dan aneuk miet lam pruet soe ka meuhé lom nyoe. Kelari dol si gusrihe. Beri dul jigol si gusrahe. Kelari dol si gusrihe. Salo, salo, salo bali. Peki, peki, salo bali. Mete burkar kher gai. Kurap baho, ho, ho. Kurap baho, ho, ho. Lahé aneuk ka meukurap bak rueng. Hai kak jih geupoh-poh droe kim. Nyoe keuneuk peugah bèk neuwoe lé, padahai keuneuk peugah kon nyan. Bèk geutanyoe gara-gara nyan uroe nyoe ka tiak bloe hana peureulèe. Simak jinoe. Bèk ya peugah bak TV nyan bloe handset nyan, nyak nyoe aneuk hana peureulèe. Geutanyoe cukup Allah Subhanahu wa Taala neuturunkan, yaitu kepada umat Nabi Muhammad ataupun kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam adalah nyan mantong. Nan deungoe. Hai meuseu meunoe peureulèe aneuk teuka meuseu beutari, peue surat beuseuring tabaca meuseu. Ah, surat Yusuf. Meuri gampông nyoe lé tari ureueng. Man teukeudi na sidroe dua itam bèk reuncana woe rumoh siat tu. Bèk dot mak. Mak. Peue aneuk? Sang até meungandong geulong jameun meusigoe sang tan baca surat Yusuf, ha? Geupeugah Teungku Saipul lah nyoe meunyoe tanyoe peureulèe aneuk teuh beutari, beuseuring baca surat Yusuf. Sang mak meusigoe hantom baca, até meungandong geulong, neukalon lôn kulét ka lagèe punggong kanot itam. Oh, ka lagèe boh gadong lôn. Kon hai neuk, até proses nyan maté lampu. Payah peungeut aneuk. Geujaweueb lé ayah geuplueng, "Pane, pane maté lampu, i gata cit jameun, até teungoh kadang idam keuji, seuréng tayue puwoe kupi espresso. SP sangot preso. Lôn puwoe keuji ka itam, ka aneuk mata-mata ka itam." Payah peungeut sangot preso. Hai ureueng idam, keunan ureueng idam mat teuingat neuh ladôm na tikheun, ilôn bang idam kun, neuék ni apot u muda lakoe payah kantô luweue ék teubak u geudia capong idam. Idam bahaya, payah-payah turot bèk sampai peugah lé ureueng nyoe kiban. Roi babah aneuk nyoe. Nyan hom pan teumeung hom ni droeneuh. Ka. Óh lheueh nyan lom neukalon meunyoe geutanyoe nyan keuh nyan peureulèe mantong Quran, hana peunteng laén. Meunyoe geutanyoe peureulèe aneuk teuh beulincah beugarang neuh. Nyan na surat droe. Meunyoe anyoe peureulèe tari aneuk, yaitu surat, bèk teungoh-teungoh hamil ka lé droeneuh uplot poto bak Facebook, udah 1 bulan lé. Sigoe-goe udah 2 bulan lé. Sigoe-goe 13 bulan, buleuen-buleuen ka lewat. Bék gadoh nyan bak FB. Dan meunyoe geutanyoe malam nyoe ka tateupeue, bék cit peugah keu mak, "Mak, sah hantom baca," bék. Mungken na geubaca, geutanyoe ka geutakdirkan memang nyang geubi lé Allah itam di ateueh rhueng donya nyoe ka cocok keu gobnyan, ka nyoe. Geutanyoe udeb di ateueh peurmukaan donya nyoe, bék cit kadang uroe nyoe ka beungéh teuh, "Uman lôn kulét itam," bék, susah neuh. Hai. Ka jeuet siang tari, meuseu Nabi Muhammad geuhôi keu peurumoh geuh Humaira. Peue arti Humaira dah? "Wahai Humaira," geuhôi Nabi teuguwoe. Arti jih peue dah? "Wahai keumerah-merahan," ka nyoe. Geutanyoe kon jeuet teucit, meuseu tawök na peurumoh di itam, soe tahôi meuseu? "Wahai keublek-blekan." Kon gét cit. Atau tasingkat, Dek Aswad. Arti Aswad itam. Bék neupike tahôi, "Dek Aswad." Uma neupike arti Aswad sang tari meuneukhém teuk droeneuh kon. Aswad itam leubeh hanco lom ji arti. Jadi, setiap nyang ka Allah berikan, peue keu itam, peue keu putéh di ateueh peurmukaan donya nyoe mandum na hikmah. Bék beungéh neuh. Geubi itam uroe nyoe na hikmah neuh, na ban-ban nyoe na ngon lôn awak Bireuen. Meuseubi peungeuet lôn pih jih salah, ipeugah na ngon ijak Australia, keubeutulan kulét jih itam bacut. Po hotel keubeutulan troh keudeh awak Bangladesh. Hai kulét tanyoe itam sigoe geurak samar keu Rohingya jih teuh. Troh keudeh bah ié jih. Itanyong lé po hotel, "You from Bangladesh?" "No, I am from blang blah deh." "Where is blang blah deh?" Tanyong lé awak nyan lom. "Di mana blang blah deh itu?" Ijaweueb lé awak Bireuen nyan, "Blang blah deh is a part Aceh Provinsi." Aduh, bak ideungoe blang blah deh di Provinsi Aceh, terlintas di pikiran awak Bangladesh bahwa pernah tatampong awak Bangladesh di Provinsi Aceh sigoe asok ngon Rohingya, teuingat neuh. Ngon gara-gara nyan keuh ijih murah hotel 50% murah nyan, gara-gara kulét itam. Man meunyoe kulét putéh, pike ka adék si Ahok ka meuhai lom. Na hikmah. Meunan cit uroe nyoe na ureuëng putéh, na hikmah. Ureuëng putéh hayeue tababa, ureuëng itam béreh lom, hana patéh, ureuëng itam neuduek bak kurusi nyang ureuëng itam duek, siat teuk nikmat tutong jaroe neuh. Maka ureuëng itam duek lheueh yue minah jeuet dot somai nan masak, insya Allah. Ureuëng-ureuëng carông jiteutek ureuëng itam, ureuëng putéh hayeue tababa. Ka nyan meunan Teungku. Nyang kareuna nyang putéh mita itam saboh teuk. Tu ureuëng agam keunan cit, seutôt-seutôt, sagai sunat Nabi kawen-kawen peuet gobnyan sagai. Até kawen peuet béreh Nabi Muhammad. Sunat, meuseu sunat puasa Senin Kamis nyan hana béreh. Seutôt-seutôt sunat kawen peuet béreh Nabi Muhammad. Sunat rawatib nyan hana béreh gobnyan, gobnyan. Pah-pah kawen peuet sagai nyan nan cit ureuëng. Jeuet kupeugah meunan beuneuh. Seubuti jih di ureuëng agam nyoe hai mak bék beungéh neuh cit. Meunyoe geubeukawen saboh geujak keudeh u Banda Aceh atau kota Banda Aceh bak pasai tanyong, nyoe soe saboh geuba peurumoh. Kan payah geukheun nyoe soe, nyoe Iswan. Hai saboh keunuan. Meudua boh tamai peurumoh teuh gohlom roh cit taba u pasai. Teuh tijik eungkot sidroe manok sidroe. Nyoe soe, payah takheun cit nyoe soe. Istu bèk takheun. Hai wan tu dua tu. Barô bèrèh tameukawen nyang keu lhèe boh deh lé gob. Nyoe soe taba lhèe, nyang keu nyoe istri one two three. Nyan mak nyang khém nyan sang bèrèh geubi saboh teuk tangan. Bèk beungèh-beungèh na mak meupeuet jeuet kamoe agam. Cuman bak geumita ridha Allah, yo teusingoh neuraka prèh geuh hana adi. Ka panah dakwah, ina ka rak nyoe, tarék balek ina rak nyoe. Nyan masalah keuneuk peugah, meuseu geutanyoe uroe nyoe na tameungon, yaitu ngon inong-inong nyang panyang atau agam nyang panyang geupeujeuet lé Allah na hikmah ureueng panyang. Meungon ngon ureueng panyang. Ureueng panyang teukeudi na boh jambèe, han troh taceuet na jih keurunong. Ureuëng tumbon meungon cit, teukeudi taék ateueh bak kayée kadang tiap pat boh mamplam, bak taék watée krup su cabeueng, takheun bak awak tumbon, "Tumbon! Iseuk bacut!" Bum, ipeuduek pruet jih, bum, rhot keunan geutanyoe. Bum watée bum lé, lhée geuh rhot ka han timban that. Maka peureulée ureuëng tumbon, teungku-teungku sekalian, teukeudi teungoh taduek na angén-angén badée, na jih han rubah teuh. Setelah pesan-pesan berikut ini, teutakheun pesan-pesan, ya, pikir lé prang peue nyoe. Ka. Meunyoe peureulée geutanyoe aneuëk teuh beulincah beugarang, peue surat beuseuréng tabaca? Peue surat? Kon Yusuf lé. Pané surat Ayub. Meunyoe aneuëk teuh peureulée beugarang beulincah watée teungoh hamil beuseuréng baca surat Yasin, bék aneuëk geutanyoe pat-pat ya idong tahe teukeudi troh iték rok-rok lam geureupôh iték, hai teupeue kheun pih, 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 tateupeue-teupeue jih ka lam geureupôh iték, ma neucok lôn. Baca yaitu surat Yasin. Maka neupeutreun Al-Qur'an jeuet keu ubat bandum. Jangankan ubat-ubat lagée lôn peugah nyoe mandum ubat peunyakét nyang na lam até geutanyoe nyan puléh, maka geutanyoe akan meunyongsong keupada yaitu Ramadhan. Ingat, teungku-teungku sekalian, bahwa pertama lôn keuneuk peugah, ureuëng-ureuëng nyang beu-o seumayang di ateueh peurmukaan donya nyoe, kareuna geutanyoe teungoh peringati Isra Mi'raj, beuneuingat bahwa nyang geupeubuet lé Nabi Isra Mi'raj itu geujak cok seumbahyang. Maka ureuëng-ureuëng nyang han tem seumbahyang baroesa ulang tahun seumbahyang bak Isra Mi'raj. Ureuëng-ureuëng nyang han tem geuseumbahyang nyan Iblih bak tuboh geuh, maka beuseuréng baca Al-Qur'an. Maka meunyoe hana neujak beuet han teupeue. Le that-that ureuëng uroe nyoe seumbahyang di Nabi hék geujak cok. Tapi uroe nyoe geuthat mudah bak keubah seumbahyang. Meunyoe tatem plak uroe nyoe le ureuëng-ureuëng kadang bak muduek kadang han sah. Lôn peugah bacut. Bék enteuk hék taseumbahyang. Meunyoe han sah uduk, han sah seumbahyang, kareuna uduk meurupakan perantaraan untuk talakukan amal ibadah seumbahyang. Watée han paih uduk, han geutueng seumbahyang. Nyang na leutih uroe kiamat geupulang lé Allah singoh ka boh iték. Nyoe barô beutôi cara meuuduk, keunoe, keunoe.